Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadinin Nabiyyil Karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Sayyidil Awwalin, ya Sayyidil Akhirin. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, gurée-gurée, para ureuëng syik sekalian, muslimin muslimat, pendengar dakwah beu Allah bri syeuruga. Mari pujoe miring ngon syukur kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Hingga bak malam nyoe, bak saát nyoe, Allah mantong neukeubah iman lam dada. Mantong neubri ulée neuyue seumiki, óh neubri hati neuyue timang rasa. Óh tapiki-piki, óh tatimang-timang, hana treb geutanyoe udeb, hanya siblit dan seumeuntara, lheueh nyan ka tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Óh tapiki-piki, óh tatimang-timang, le that ka desya nyang ka peureunah geutanyoe lakukan, dan dit pula keubajikan nyang ka talaksanakan. Ka hingga bak malam nyoe, geutanyoe ka tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas, hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Maksud dan tujuan hana laén, untuk taperingati keulahiran Baginda Rasul Mustafa, meuiréng ngon tajak peusapat amal dan dang tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem, mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng keupada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa. Sidroe rasul nyang neukirém lé Allah, seiréng deungon neuyue ba agama, neuyue ba akhlak, neuyue ba fikih dan neuyue ba tasawuf, supaya roh lam beuribadah keupada Allah, meuakidah lagée peutunjuk agama. Sekalipun hana peureunah taudeb beusama Nabi, sekalipun kita tidak pernah menatap akan indah wajahnya yang mulia dan bahagia, akan tetapi, dengan mengingat sejarah perjuangannya, pula dengan menghiasi bibir selalu berselawat kepadanya, pula dengan memperingati hari kelahirannya, maka geutanyoe bertambah cinta pula kepadanya. Sibarangkasoe cinta keu Nabi, sibarangkasoe takzim keu Rasul, esok di Yaumil Qiyamah akan mendapatkan syafaatnya. Ketika geutanyoe mengharapkan akan kasih sayang tiada lain dari kasih sayangnya Allah, ketika kita mengharapkan akan syafaat tiada lain dari syafaatnya Baginda Rasulullah, maka Rasul akan neubri syafaat kepada umat yang cinta dan takzim kepadanya. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantôn-pantôn, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neung mah meurumpok harta, takzim keu Rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syeuruga. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe mandum, mandum beumeurumpok syafaat na. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, ayahanda rohani geutanyoe bersama, Abati beserta keluarga. Terus tameulakée dan tameugadée bak Allah kepada Abati senantiasa Allah bri umu panyang. Amin. Hana kompak teuga teuk. Terus tameulakée dan tameugadée bak Allah kepada Abati dan keluarga senantiasa Allah bri umu panyang. Amin. Sehat badan, sehat pikiran, terus neutambahkan akan ilmu pengetahuan. Moga senantiasa neutatap geutanyoe dalam jiwa yang penuh kasih sayang, juga dalam jiwa yang penuh dengan keilmuan. Yang mulia dan terhormat kepada seluruh dewan guru yang arif dan bijaksana, pahlawan tanpa tanda jasa. Sidumna pun keberhasilan geutanyoe uroe nyoe, sidumna pun kesuksesan geutanyoe uroe nyoe, mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée. Nyang presiden ka jeuet keu presiden, gubernur, bupati, wali kota, troh bak camat hingga geuchik lam gampông, hingga kesuksesan-kesuksesan lainnya, sempurna bak taibadah, beutôi bak tatôb aurat, mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geupeuibarat, geupeutamsi. Peue geukheun lé nek, gurée ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu, ngon peuhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe banmandum. Yang mulia dan terhormat, turut hadir bersama geutanyoe, yaitu Geuchik Lan, aduen ulôn tuan, nyang bak uroe nyoe ka beurada di DPR Kota Lhokseumawe. Maka ukeue Geuchik Lan bék li kota, u Banda Aceh keudeh ngon paih dapeuih. Nyan sang barô paih Abati. Nyoe lôn Geuchik u Banda Aceh nyoe pané bilék dua goe tapi mata 17 boh pintoe lheueh. Maka alhamdulillah bak malam nyoe Geuchik Lan kon hanya keuhormatan bagi Abati keuluwarga besar bak dayah nyang mulia raya nyoe, teutapi keuhormatan dan keumuliaan bagi ulôn tuan pula. Yang mulia dan terhormat turut hadir bersama aduen ulôn tuan Teungku Imum Mukim, gurée geutanyoe bersama Abi Raja Masjid, Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, gurée-gurée lôn tuan, para tamu undangan, hana kureueng rasa hormat apabila hana lôn sebutkan satu persatunya. Hadir pula Abah Aswandi, mandum gurée ulôn tuan, hana kureueng rasa hormat apabila hana lôn sebutkan satu persatunya. Yang mulia dan terhormat juga kepada aneuk-aneuk kamoe, para santri-santri Nyang mantong beulajar seutia bak dayah nyang mulia raya nyoe, nyang agam-agam santriwan keuhormatan dan keumuliaan, nyang inong-inong nyang mantong i dayah geukheun santriwati, nyang hana lé i dayah geupeunan santrimi. Hai ka jeuet keu mi. Maka penghormatan dan kemuliaan. Alhamdulillah. Bak malam nyang sangat berbahagia raya nyoe, mi meutuwah, ayah nyang berbahagia, gurée-gurée lôn tuan. Lôn tuan ka dapat hadir bak dayah Abati. Pertama, lôn lakée meuáh, mungkin bak uroe nyoe lôn ba tuboh agak sedikit leumoh. Seyogyanya dakwah geutanyoe Maulud uroe Minggu Abati, dakwah malam Senin. Tapi berhubung ulôn tuan, malam Minggu dan malam Senin nyan mantong acara dakwah i Takengon. Malam baroe pun reuncana nyoe pih acara dakwah Sidomulyo Buloh, tapi karena ujeuen brat dudoe ka bateue, malam nyoe alhamdulillah ka troh ulôn tuan lôn jak saweue droeneuh. Lôn kalon pih droeneuh sang-sang ka tuha-tuha. Beubèk ilée na neuturi. Aneuk neukiban hana neuturi. Nyan, dipat saban-saban lagée Abati teungoh peugöt-peugöt lagée nyoe cit. Lam blang i sampéng meuseujid Desa Tunong. Nyan, Balui ngon Tunong ulôn tuan paih bak teungoh 11 taho mulia that neubi lé Allah. Nyang keunan ulôn tuan mi. Maka alhamdulillah bak malam nyoe pertama sebuah penghormatan dan kemuliaan. Mulia, senang hati, bahagia badan, senang pikiran bak malam nyoe ulôn tuan bisa berhadapan dan lôn dong ikeue gurée-gurée ikeue Abati, kebahagiaan kemuliaan. Ulôn nyan lom meunoe watée troh bahagia lôn geupeutamong lé Abati keudeh u rumoh. Pajoh macam sie manok, sie iték, lumpu na troh bak sang udeueng wat pih na samone mata ku. Udeueng wat, pokok jih nam 50 wat lah udeueng. Nyan eu malam nyoe na timang bak lôn dong bungkôk, ha, peungaroh udeueng. Seunang até ulôn tuan bahagia beusama gurée-gurée. Mi meutuwah nyang berbahagia neutanyong lé droeneuh. Teungku, na lôn. Droen seunang até bahagia malam nyoe, seunang bahagia. Teuma kamoe na bahagia malam nyoe, bahagia mi. Droen nyang ka hadir bak malam nyoe, bak arena dakwah nyoe, bak dayah nyang mulia nyoe, seutidak jih na peuet boh keumuliaan dan na peuet boh keubahagiaan droeneuh. Nyang peurtama, keubahagiaan dan keumuliaan nyang peurtama nyang neudapati malam nyoe, di mana keutika droeneuh neubeurangkat dari rumoh, silop nyang neusôk, aki nyang neugrak, deungon hajat maksud lam até teubayang lam pikeran hadir keu majelis ilmu. Nyoe geupeunan majelis ilmu. Maka meunan droeneuh teubiet dari rumoh, neukheun lé Allah bak malaikatnya. Peue neukheun, "Malaikat lôn, takalon siat talihat dan tatatap keudeh u donya. Takalon siat hamba lôn peunoh deungon keumuliaan dan keubahagiaan. Bak malam nyoe, rumoh nyang ka jipeugöt hana iduek, teumpat éh nyang ka ibloe hana iéh, teumpat duek nyang begitu empuk hana iduek. Mereka meninggalkan tempat yang begitu mereka sayang. Mereka hadir ke majelis ilmu, mereka hadir ke pesantren, mereka hadir ke dayah mulia mereka. Maka lôn peugah bak gata, hai malaikat lôn, treun siat keunoe u donya, peupayong mereka." Maka neupeugah lam saboh riwayat, ureuëng nyang geubeurangkat i rumoh, tujuan maksud hadir bak majelis ilmu nyang lagée nyoe, nyan geupeupayong di bawah sayeuep malaikat. Na seunang, na seunang. Na bahagia, na bahagia. Ka saboh. Nyang keudua, dumna keuseunangan dan keubahagiaan keumuliaan droen malam nyoe. Keutika neuteubiet dari rumoh, silop nyang neusôk, saboh langkah nyang neubeuet, sigoe teuôt nyang neugrak, Allah neucatat keubajikan, neuhapus keuburukan, keubajikan neucatat, keuburukan neuhapus, keubajikan neucatat, keuburukan neuhapus. Bayangkan, padum boh langkah nyang talangkah dari rumoh keunoe, dumna ka keubajikan neucatat, dumna ka keuburukan neuhapus, na seunang, na seunang. Na bahagia, na bahagia. Bahagia. Na ureuëng tanyong, "Teungku, na lôn. Teuma ilôn hana kujak ngon tapak malam nyoe, kujak ngon Honda." Ék na teuma keubajikan lagée nyan, sabab hana jak ngon tapak. Meunyoe meunan meunoe watée neuwoe bék neupuwoe Honda neukeubah inoe. Nyan teutab saban bak hitongan, nyan dum geubi keubajikan keumulia. Padum ka? Nan deungoe li lé goe. Padum ka? Dua. Nyang keulhée, di mana neupeugah, sibarangkasoe hadir bak majelis ilmu nyoe lagée nyoe, maka sesungguhnya mereka sedang berada di kebun syurga. Maka neukheun lé baginda Nabi, "Idza marartu miriyadil jinan," soe mantong nyang jilewati keubon syeuruga, maka singgahlah. Sampai sahabat neutanyong bak baginda Nabi, "Ya Rasulullah, apakah memang ada keubon syeuruga di donya? Biasa jih keubon syeuruga kon di akhirat. Pakon pat teuma keubon syeuruga nyan ék na i donya?" Neujaweueb lé baginda Nabi, "Na." Toh teuma keubon syeuruga i donya? Di mana bak teumpat nyan na geubahas halal dan haram, na geubahas masalah ibadah, fikih, tauhid, tasawuf, akhlak, maka itu keubon syeuruga. Maka mi tanyoe bak malam nyoe ka hadir lam keubon, na seunang. Boh ilée lôn tanyong bak droen, kira-kira na ureuëng han ék duek lam keubon syeuruga? Nyan meunyoe nyan peurtanyaan peureuséh tabalek bacut teuk, na eungkot han ék duek lam ié? Hana? Na. Eungkot meusen. Han ék duek lam ié jih. Ka lhée, ya. Nyang keupeuet, keumuliaan dan keubahgiaan droen bak malam nyoe, deungon hadir dan maksud tujuan hadir bak majelis ilmu, nyoe lagée ka neuseumayang sunat 1000 rakaat. Hikmahnya, fadilahnya, lagée ka taseumayang sunat 1000 rakaat. Padum rakaat? 1000, ya. Na riwayat nyang peugah 70, tapi na nyang peugah cit lam hadis 1000, ya. Padum rakaat? Tapeubuet seumayang sunat 1000 rakaat. Jangankan 1000 rakaat, 20 rakaat seumayang tarawih rab tan ureuëng. Malam phon han lé meulasah. Nyan malam phon keu geuchik beungéh. Kiban geuchik. 3 thon ka duek keu geuchik meulasah hai tem rayeuk. Nyoe lagée nyoe, kan deuge-deuge deh taneuk jak seumayang tarawih, meupat dong tan, peunoh meulasah yub-yub payah duek. Dudoe geudeungoe lé teungku imum geucukéh geuchik, sang ka jeuet tapeureuek meulasah nyoe geuchik, neukalon jamaah han lôt. Geuseuôt dua beuet bék ilée meukarat that, tapreh meu-13 malam teuk. Malam ke-13 tinggai 17. Malam 17 tinggai 19. Malam 27 teungku geuchik, 28, 28 peureuté ureuëng weuek fitrah. Nyan dum 23 rakaat. Taneuk jak seumayang sunat 1000 rakaat. Piôh-piôh. Adapun meunoe, surah adapun taneuk bileueng seumayang sunat siuroe seumalam 1000 rakaat, sang-sang pisang hana mi, boh jak tahitong sigoe, taneuk hitong seumayang sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah dan laén-laén, ék na 1000 rakaat cit tatéh sigoe. Pat tacok phon, bak seumayang luho. Nyoe. Sigohlom luho dua rakaat, lheueh luho dua rakaat, padum kah? Peuet. Ka troh watée asar, sigohlom asar dua rakaat, lheueh asar hana rakaat, padum kah? Nam. Ka troh watée mugrib, sigohlom mugrib dua rakaat, lheueh mugrib dua rakaat, walaupun sigohlom mugrib nyan na khilafiyah inan bacut. Taboh ju keudeh na, cit tapeubuet-tapeubuet tanyoe. Sigohlom mugrib dua rakaat, lheueh mugrib dua rakaat. Nyan pun sigohlom mugrib dua rakaat, barô tateumé seumayang. Keutika azan beukeumandang, tanyoe ka lheueh teudong ateueh sajadah, ateueh tika musala. Meusu surah meuseujid ka azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Droeneuh ka lheueh na leukom bak bajée, ka teudong ateueh sajadah, ka neuteukeubi. Allahu akbar. Ka teudong ateueh tika musala. Nyan meuteumé seumayang sunat mugrib, sigohlom mugrib dua rakaat. Tapi keutika azan beukeumandang di meuseujid, droeneuh mantong likot moh, Ayan bak jaroe, lam ayan lhok. Pi, pi, pi. Pi, pi. Mantong ya seutôt ti lati dua boh teuk hana iwa-wa. Meuteumé sunat sigohlom mugreb dua rakaat. Atau mantong bak dapu crah lé teungoh neucrah kong masen. Atau mantong ideh bak mon teungoh manoe, mugreb azan, tanyoe sika biasa, asai ka azan mugreb sika suem badan teuh. Asai mugreb grung, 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 grung bak mon teungoh uot kalang, meunyoe bak lôn daerah lôn ideh Blang Jruen, mon mantong i luwa, mantong meupageue, peurokon, mon mantong i luwa, mantong keupalang ngon keukeurutah meunan geupageue. Tapi meunoe geupeugah keupalang uroe awai geukeuh mon geuseutôt bak u. Arti jih lam keupalang nyan na bak u. Nyang keuh inan geuweuet kalang bak u. Asai ka manoe nyan ka seutôt bak u. Ha, bak u. Grah. Grah. Meulasah teungoh hai lal falah. Grah bak u. Kurang tupéh teumé cén uyum. Bak u ka lôn meunyoe roh 17 Agustus jak keudeh lapangan jeuet beuet bak u nyan teumé. Meuteumé seumayang sunat sigohlom mugreb dua rakaat, meuteumé nyan. Taboh ju keudeh ka saleh teutat-that meuteumé padum ka. Peue 30 ka meukarat that. Oh, 10. Ka troh watée insya. Sigohlom insya dua rakaat, lheueh insya dua rakaat, padum ka? 14 nyoe takira nyang mudah-mudah mantong. Dudoe ka teungeut noh. Poh 2, poh 3, preuek teukeujot. Ho neujak? Ha, seumayang tahajud sagoe nyoe. Sagoe jih? Ya tuh iya. Gét teujalok ku. Boleh, na pakat seumayang sunat tahajud untuk malam? Kôb jai pahala, mah na lôn cerita lé malam ka jula. Nya mi jai that-that pahala antara laén mustajabah doa mi. Bèk lé nyang kami lé malaikat. Na pakat untuk malam taseumayang sunat tahajud mandum? Pakat teungku. Enteuk malam ka seumuplah. Pike malaikat, bah seuôt pakai meunoe ipo babah deungon. Bukai lé, ka lheueh seumayang sunat tahajud dua rakaat padum ka? 16. Tatok ngon witir lhèe rakaat padum? 19. Ka suboh. Sigohlom suboh dua rakaat padum ka? Dudoe ka teubiet mata uroe na seumayang sunat duha dua rakaat padum ka? 23. Na neupeubuet? Meu ureueng peugah dan geupeubuet. Tapi mi meutuwah ayah nyang mubahgia, hadir droen malam nyoe meutuwah lôn nyoe ho ucong balée meutuwah nyoe ucong dayah nyoe. Nyoe lagée ka lheueh taseumayang sunat 1000 rakaat. Nyang keujeuet sang-sang nyoe keubiet buet tateupeue hikmah, gohlom lôn peugah hikmah-hikmah laén. Baroh peuet. Sang-sang lam dayah nyoe, keunoe kompor-kompor, dapu-dapu keunoe taba inoe tameugun. Nyan dum hikmah hadir tanyoe bak majlis, nyang keujeuet nyoe hadir bak majlis ilmu pat nyang na beuet neujak mi. Leubeh-leubeh lam dayah nyoe, boh lam dayah, boh di meunasah, boh di meuseujid, pat mantong nyang na beuet neujak. Alah hai teungku meutuwah, hai kujak malam nyoe seu-ie ku hai kujak, yue intat bak bu aneuk miet. Han geutem ya intat i gobnyan kiban cara neujak keudroe. Oh teuhai ku that-that uroe ku seumula. Nyoe teungoh musém blang ku seumula. Teungeut ku watée malam hai teungku, adak teungeut neujak. Man kiban kujak teungeut ku neuba bantai-bantai keunoe dayah. Asai ka seupôt, jok ju bantai droen gapiet lam keunapiet. Na beuet inoe dayah peue malam kadang meulasah ateueh meuseujid sab bantai guléng saboh lam keunapiet nyoe. Itanyong lé ngon, "Hai cupa, hana neujak nyan bantai-bantai guléng ka lam keunapiet?" Peue neujaweueb, "Lôn jak seumayang sunat 1000 rakaat." Na seunang, na seunang. Nyan dum keuleubihan dan keumuliaan malam nyoe droen hadir bak majlis, maka alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas, hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam, angén jipot, imbon rhot leupie teurasa. Tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mubuet laju. Peue teuma nyang beutôi lé nyoe? Ha? Oh, pamflet hana. Nyang beutôi peue nyoe? Isra Mi'raj hana meujanjan. Maulid na, Maulid Nabi bèk Isra Mi'raj hana meujanjan. Boh ka soe nan Nabi geutanyoe? Muhammad, ibunya Aminah, ayahnya Abdullah, neneknya dari ayah Abdul Muttalib, neneknya dari ibu, neneknya dari ibu, Abu Lahab roh. Ah? Nyan ka meuramah. Kau Abdul Wahab, nyan ka beutôi. Abdul Wahab. Pertanyaan, Teungku, na lôn. Pakon ibunda Nabi meusti Aminah? Peue memang watée nyan di Meukah hanya tok sidroe ureueng inong nyang namanya Aminah? Atau memang suku Quraisy bak watée nyan gadis hanya seorang perempuan namanya Aminah? Atau bahasa tanyoe meunoe, peue kheueh memang watée nyan di Meukah ureueng inong tok sidroe ka Aminah? Kon. Kon ka Aminah mantong watée nyan na, Kak Limah pih na. Kak Ni pih na, Kak Mi pih na, Kak Fah pih na, Kak La pih na. Cuman pakon harus meusti ibundanya Nabi Aminah? Meunoe lam saboh seujarah. Pakiban? Bak saboh malam Abdul Muttalib beurmimpi. Soe Abdul Muttalib? Nek na, ayahnya Abdul. Bak saboh malam Abdul Muttalib beurmimpi. Peue lumpoe nyan Abdul Muttalib? Seolah-olah lam rumoh Abdul Muttalib jitimoh sibak bak kayée. Pohon yang begitu besar, akar yang begitu kuat, batang yang begitu kokoh, menjulang tinggi ke atas, cabang yang begitu rendang, namun itu cabang hanya ada sebelah kiri, tak ada itu cabang sebelah kanan. Ka kheueh bak beungoh nyan preuk teukeujot Abdul Muttalib. Meurasa heran deungon mimpinya hantom baroe sokon lagée nyan geulumpoe. Maka beudôhlah Abdul Muttalib neujak seutôt peuntatbir mimpi, atau bahasa geutanyoe, ureuëng nyang ék boh makna lumpoe. Sabab meunoe, lumpoe ureuëng awai ateueh nama geulumpoe malam, nyan makna-makna lumpoe. Lagée lumpoe geutanyoe hanjeuet meukeulumpoe pih. Lumpoe ilée rimueng. Iuet lé uleue. Uroe hék taseumula, malam hék ilée rimueng. Jeuet keu udeb teuh. Nyoe pih. Uroe hék tamubeut, malam hék ikab lé asée ya. Lumpoe-lumpoe ureuëng awai na makna. Maka ka kheueh neubeudôh Abdul Muttalib neujak seutôt lah peuntatbir mim. Beudôh Abdul Muttalib geubeurangkat. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Hai jiôh geujak. Neupike, oh, keudée nyan nidroe jiôh that peuntatbir lumpoe. Geujak, geujak, geujak. Man teungku raya that su tapak lagée watée geujak, tapak ureuëng jameun pane jiôh beuet su bubé raya tapak. Dum tapak baroesa na daerah Aceh Selatan, keunan peugah peue tapak ureuëng jih geutat raya ideh. Nyan tapak baroesa, peue lom tapak ureuëng jameun masa Nabi Allah Adam, masa Nabi Allah Idris, hai tapike-pike tapak. Sabab raya-raya that ureuëng jameun, geupeugah lé nek ilôn jameun, geupeugah lé nek. Ureuëng jameun bubé raya. Ukuran raya ureuëng jameun, surah ureuëng inong, ukuran raya ureuëng inong jameun, óh geubueng boh langgoi, boh puncak meuseujid raya. Meunyoe boh langgoi boh puncak meuseujid raya, ôk bina sineuk-neuk ubé taloe nyoe lah. Ijai ka ôk jih ubé ka ôk jinoe. Anjeut mungken boh ubé tiang musala nyan rayeuk. Hai gutée ya. Gutée ureuëng jameun sineuk-neuk gutée ubé, ubé manok agam rayeuk. Meunyoe gutée ubé manok agam. Thang meunyoe surah jinoe kan jeuet tasie keu mulod. Hai breueh, breueh ureuëng jameun sineuk-neuk breueh ubé bantai guleng. Man breueh beu sineuk-neuk ubé bantai guleng mok ubé na. Arée jih ubé arée jinoe. Piôh ma mungken beu musala nyan raya. Ka kheueh geubeudôh Abdul Muthalib geujak. Ho geujak? Geujak, pane geujak seutôt lumpoe. Lumpoe ka na keupeue seutôt lom. Geujak seutôt peuntatbir mimpi. Ka kheueh Rumoh ka mupat. Abdul Muthalib geupeutoe, geuthok-thok lah pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb di dalam, geuthok-thok lom. "Assalamualaikum." Nyan pun hana ureuëng jaweueb. Geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Sabab rumoh ureuëng jameun dari peulupeuh-peulupeuh keureuma, gohlom na rumoh lagée tanyoe boton-boton jinoe. Geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Hana, sabab gobnyan i luwa. Meunyoe gobnyan i dalam, barô geujingeuk u dalam. Ban geujingeuk u dalam, meugeukalon teuk na sidroe ureuëng tuha duek, bahasa geutanyoe teungoh geubalot-balot rukok ôn. Ka kheueh geuthok-thok lom pintoe ngon teuga tangen. "Assalamualaikum." Geujaweueb dalam, "Alaikumsalam." Istilah bahasa geutanyoe jinoe. Ka kheueh geubeudôh po rumoh, geubuka pintoe. "Oh, Abdul Muthalib lagoe?" "Nyo." "Neutamong u dalam." Geutamong. "Neuduek." Geuduek. Ya, lagée biasa lah po rumoh meumuliakan tamu, geutaju anjong, geucok ié, geubeuet keu Muthalib. "Ka neuduek ka, nyoe pat ié neujieb, göt." Meugeujieb teuk ié, ka geujieb ié. Ié Aqua keunoe. Kheun lé peutadbir mimpi, Abdul Muthalib, peue na hajat? "Meunoe Abu." "Pakriban?" "Ulôn tuan seumalam beumimpi." "Peue na meulumpoe?" "Seolah-olah lam rumoh lôn jitimoh sibak-bak kayée. Pohon yang begitu besar, akar yang begitu kuat, batang yang begitu kokoh. Itu kayu menjulang tinggi ke atas, namun cabang yang ada hanya tumbuh sebelah kiri, tak ada itu cabang sebelah kanan. Apa makna dari mimpiku?" Geujaweueb lé peutadbir lumpoe, "Abdul Muthalib, seunang até, seunang badan, bahagia pikeran, seunang gata. Pakon? Beutateupeue, makna dari lumpoe gata indah luar biasa, sempurna, tiada tanding, tiada tara. Abdul Muthalib, akan lahé dari keturunan gata seorang nabi penutup segala nabi, la nabiyya ba'da. Akan lahé seorang rasul, pula penutup semua rasul. Akan lahé sidroe manusia rahmatan lil alamin, rahmat sekalian alam. Berdiri dia begitu kuat, berdiri dia begitu kokoh, esoknya akan ada umat yang bernaung di bawah sunnah-sunnahnya. Abdul Muthalib, akan lahé dari keturunan gata sidroe nabi penutup segala nabi. Namun han sasang-sang, han sempurna bak kelahirannya, andai kata peurumoh aneuëk gata kon dari aneuëk Abdul Wahab." Maka beudôhlah Abdul Muthalib geujak seutôt pat rumoh Abdul Wahab. Abdul Wahab pun berjumpa, duek musyawarah mufakat lagée istilah geutanyoe rupa, ka kheueh keusimpulan, ka sepakat antara dua pihak untuk menjodohkan Abdullah dengan Aminah. Perjodohan pun terjadi, pernikahan pun berlanjut. Bulan yang pertama pun Aminah hamil. Ketika hamilnya Aminah, berangkatnya Abdullah hijrah siat untuk neumita rezeki bahasa geutanyoe. Buleuen keusa berlanjut, buleuen keudua terlalui, buleuen keulhée pun ka troh, buleuen keupeuet ka meuteuntée, buleuen keulimong pun ka nyata, buleuen keunam pun ka rab ka mulai, buleuen keutujoh, buleuen lapan, buleuen keu-19. Sempurna masa kehamilan. Paih bak malam 12 Rabiul Awal, di malam Senin, takheun malam watée ka keuneuk suboh, takheun suboh watée memang mantong hi malam, itulah ketika keluar fajar antara uroe deungon malam. Maka bak 12 Rabiul Awal pagi Senin itulah terjadilah saboh peristiwa yang luar biasa, di mana lam kama Aminah ka teuduek sidroe ureueng inong namanya Siti Maryam. Soe Siti Maryam? Mak Nabiullah Isa. Nyang keudua teudueklah sidroe ureueng inong Asiah. Soe Asiah? Peurumoh, na neuturi Fir'aun? Turi pameurumpok? Oh, bak seujarah. Maryam ka teuduek lam kama, Asiah pun ka teuduek. Di situlah menunggu detik-detik kelahiran Baginda Rasul Mustafa. Maka bak beungoh nyan pula lahirlah Baginda Nabi. Ketika lahirnya Rasulullah, angén-angén nyang teungoh jipot piôh siat. Riyeuk nyang teungoh bergelombang berhenti sejenak. Makkah dan Madinah harum semerbak wanginya. Ketika lahirnya Baginda Nabi, keadaan bumi bergetar. Ketika bergetarnya bumi, Makkah dan Madinah pun bergetar. Bergetar hingga ke Paris. Apui nyang teungoh jiseumbah lé Majusi ngon tiba-tiba padam. Ketika bergetarnya bumi, Makkah dan Madinah bergetar. Makkah pun bergetar sehingga patung-patung nyang na lam Ka'bah hanco geurubum pampum. Hancurnya patung. Oh, patung ka abéh hanco. Abdul Muthalib merasa terkejut dan heran dengan apa yang terjadi. Maka geuteubietlah Abdul Muthalib u luwa Ka'bah, sejenak neutatap, neukalon dengan merasa herannya. Sedikit beliau berpaling muka agak sedikit ke arah kanan, merasa khawatir dengan rumah anaknya yang namanya Siti Aminah. Oh neulihat, oh neutatap, lam rumoh Aminah jiteubiet saboh cahaya yang begitu besar, yang menembuskan langit ketujuh, bersinar Makkah dan Madinah. Inan pula merasa terheran-herannya Abdul Muthalib. Beudôhlah Abdul Muthalib dengan merasa penasaran lam até. Peue nyang akan sesungguhnya terjadi? Neuwoe, neuwoe, neuwoe. Neujak, neujak, neujak. Neuhampiri rumohnya Aminah. Seumaken neuwoe, seumaken toe bak neujak. Cahaya pun semakin besar bercahaya. Wangi pun semakin besar wanginya. Maka neutamong lam rumoh, neutulak pintoe kama Aminah. Watée neutulak pintoe kama Aminah, maka ka teudueklah seorang bayi, ka meubalot ngon ija putéh, cantik indah jelita. Jiteubiet cahaya nyang bersinar, wangi nyang luar biasa. Muhammad baginda Nabi ka lahé. Watée neukalon cucoe ka lahé ka lam kama, neubeudôh Abdul Muthalib, istilah bahasa jinoe geutanyoe, neucoklah ija tingkue, neucok Aminah, neucoknya baginda Nabi nyang masih mungil dan kecil. Maka bak watée nyan neutingkuelah lé Abdul Mutal, soe neutingkue? Peue Aminah roh? Soe neutingkue? Nabi Muhammad. Syab neutingkue. Nyan ureuëng awai lôn pih ka jeuet keu teumingkue bacut mi. Nyang ka jeuet tanyoe agam beujeuet cit teumingkue sigoe-goe. Teuma meunoe lawét nyoe le ureuëng inong hanjeuet lé teumingkue kai bloe ija, kai peubloe ija tingkue keudè. Nyang saboh macam ija tingkue mudai likot kana mi. Teujalok, teupeu aneuk eungkong. Nyang ladôm rakeue, ka teupèng aneuk miet rakeue ka lagèe aneuk buah. Nyoe ureuëng awai teumingkue. Ha, nyoe ureuëng awai teumingkue, syab geutingkue Nabi. Ho geubak. Yeh, ho ukeue Ka'bah. Watée neuba na Rasulullah keu depan Ka'bah, neupeugah peungumuman lé Abdul Muthalib. Peungumuman, peungumuman, bak uroe nyoe cucoe lôn ka lahé, indah, cantik, jelita, bahagia. Ka kheueh bak watée nyan, ureuëng-ureuëng Quraisy menghampirinya Abdul Muthalib, beliau pun seorang tokoh yang besar. Oh geukalon baginda Nabi tari that-that, lagak that-that. Kon sigoe that lagak, dua that. Sabab meunyoe sigoe that biasa nyan, mangat that nyan biasa. Tapi mangat that-that. Tari that biasa le ureuëng. Nyoe bak TV di na Syahrini peugah tari-tari. Nyan tari that. Nyoe tari that-that. Dua goe that. Meunyoe na nyang dua goe that ilong, jadeh sang kutamah sigoe teuk. Nyoe apa? Sabab dua goe that tari, lip hana payah bloe, boh mirah keudroe meunyoe tari that-that. Nyan inong geutanyoe lheueh boh lip kan putéh ijo meunyoe bibi jih. Boh ka ho neuba Nabi, ho neuba. Ukeue Ureuëng ka meudong mandum-mandum. Wangi that-that. Maka bak watée nyan neukheun lé Abdul Muthalib, "Maka bak uroe nyoe, cucoe lôn ka lahé, seunang até lôn dan bahagia lôn. Maka lôn rasi nama bak beungoh nyoe, Muhammad namanya." Ketika Abdul Muthalib neuboh nan Nabi Muhammad, iprotes lé awak Quraisy. Peue ikheun? "Abdul Muthalib, han layak, han pantah taboh cucoe gata nan Muhammad." "Pakon?" "Galom na di Makkah nyang nan ureuëng agam Muhammad. Galom na lam suku Quraisy nyang namanya Muhammad. Han layak." Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Cucoe-cucoe lôn, lôn po lôn, peue urusan kah? Muhammad nama di bumi, Ahmad nama di langit. Ka cocok, ka layak dan cukup that pantah. Muhammad apa maknanya? Orang yang terpuji. Soe ayah? Abdullah. Apa itu Abdullah? Hamba Allah." Nyoe sang ka rayeuk lom middle, ék bacut-bacut, neupeutreun middle bacut, Teungku. Satu, dua. Bacut thèe mantong. Satu. Satu, dua. Neupeutreun middle, ka beureh. Satu. Ka jeuet. Ya. Soe nan Nabi Muhammad, peue makna? Orang yang terpuji. Ayahnya Abdul, hamba Allah. Ibunya Aminah, wanita yang terpercaya. Hamba Allah, ibunya Aminah, wanita yang terpercaya, lahé aneuk Muhammad, orang yang terpuji, layak, cocok, pantah, lagak. Geutanyoe nan ayah si John. Ma Jenny. Lahé aneuk Johnson. Memang cukup paih. Apakah Muhammad itu faktor kebetulan nama Nabi? Bukan. Rot segi nama saja baginda Nabi han ék ilawan. Rot segi nama mantong baginda Nabi han mungken jihina. Sampai Abu Lahab han ék geupike kiban cara geupeuhina Nabi dan geureundahkan Nabi. Sampai geubalek titel Nabi. Peue titel Nabi? Muhammad Al-Amin. Muhammad orang yang dipercaya, orang yang terpercaya, nyan dum jujur. Muhammad Al-Amin. Dudoe Abu Lahab meunoe geupeugah, "Hai, ci neupeubuet efek bacut teuk, Teungku. Bacut thèe teuk meuta efek. Satu, dua. Bacut teuk, satu, dua. Karab, satu, dua. Siangén teuk, satu, dua. Ka beureh. Biôk teuk neupeuék. Nyang ka roh meupeutreun. Satu, dua. Ka beureh." Ya, peue dah satu, dua sampai beungoh ju keudeh. Oh na, ka hana meuholi tanyoe. Abu Lahab. Bak geuduek-duek nyoe kiban cara kupeugét Muhammad nyan bèk patéh lé lé ureueng. Masa jak ba Tuhan barô jih, baroesa lahé jih. Teuingat Abu Lahab meunyoe meunan meunoe, bah tabalek nan Muhammad, tabalek titel. Peue taboh nan Muhammad Al-Kadzab. Nyan sang paih meunurot Abu Lahab. Muhammad Al-Kadzab. Ka kheueh meugeupeugah teuh bak ureueng, "Hai! Mulai uroe nyoe, cara tapeuanco Muhammad, tabalek titel Muhammad." Peue tabalek? Bèk lé tahôi Muhammad Al-Amin. Soe cit tahôi? Taboh Muhammad Al-Kadzab. Man Muhammad Al-Kadzab peue makna? Muhammad orang yang terpercaya, Al-Kadzab pendusta. Muhammad dipercaya, Al-Kadzab pendusta. Muhammad orang yang terpuji, Al-Kadzab pendusta. Nyoe kan han cocok. Masa lheueh terpuji ka pendusta, lheueh terpuji ka pendusta. Iprotes lé aneuk buah Abu Lahab. "Abu Lahab, ikei hana setuju ku. Masa Muhammad Al-Kadzab, orang terpuji pendusta, nyan han cocok." Geutanyong lé Abu Lahab. Nyang cocok pakriban? Nyang cocok taboh nan Abu Lahab Al-Kadzab. Yeh, kai kheun keu kai. Nyan baru beutôi. Ka cocok ngon nama. Maka nyoe keuh hikmah dari nan Nabi Muhammad. Maka mi meutuwah ayah yang berbahagia, pakon sampai watée lahé Nabi bumoe-bumoe bergetar. Ketika bergetarnya bumi, mata-mata uroe nyang jineuk teubiet bergetar. Ketika bergetarnya mata uroe, bulan-bulan nyang jineuk lôb bergetar. Pakon? Karena nyang lahé nyan adalah makhluk nyang agong, manusia nyang agong. Pakon agong baginda Nabi? Yang pertama, karena bak diri beliau tersimpan ratusan mukjizat, bahkan ribuan mukjizat. Neutanyong lé droeneuh Teungku, man nabi-nabi laén hana mukjizat? Na. Rasul-rasul laén hana mukjizat? Na. Teuma, pat beda mukjizat nabi-nabi dan rasul-rasul nyang laén jeuet bileueng aneuëk jaroe, nyan dum le. Asé bileueng aneuëk jaroe. Contoh, mukjizat Nabi Allah Musa. Peue mukjizat? Membelah lautan. Peue lom mukjizat Nabi Allah Musa? Tungkat jeuet keu uleue. Mukjizat Nabi Allah Isa, jeuet neupeuubat ureuëng sakét, jeuet neupeuudeb ureuëng ka meuninggai. Mukjizat Nabi Allah Daud, suara leumbot maméh that bak suara. Dumna lagak suara Nabi Daud, ukuran lagak, meunyoe surah neubeuet, i sampéng lueng atawa i sampéng krueng, ié teungoh jilé. Neubeuet Nabi Daud, atawa bahasa tanyoe jinoe, neumeukasidah kadang. Nyan ié teungoh jilé lam krueng, watée jideungoe su Nabi Allah Daud, hab idong. Nyan dum mangat ié-ié teudong, nyan dum lagak su Nabi Daud. Itanyoe leumo teungoh meuikat, óh tameusu, beureutoh icén. Meunurot su droe teuh. Nyan mukjizat Nabi dah. Ék bileueng jaroe. Mukjizat baginda Nabi han mampu dihitung dan hana terhitung. Jai that-that, le that-that. Toh, antara laén, nyoe lôn bi meupadum boh mantong malam nyoe. Antara laén, buleuen di langét jitreun u Peue seujarah, bak saboh malam kafé Quraisy jitantang baginda Nabi. Peue kheun, "Muhammad, gata sidroe nabi?" "Beutôi." "Sidroe rasul?" "Pasti." "Tuhan gata Allah?" "Nyo." "Ai, alam nyoe soe po?" "Milék Allah." "Langét ngon bumoe?" "Milék Allah." "Hai, buleuen nyang langét nyan soe po?" "Hai, milék Allah cit." "Man gata toe ngon Allah?" "Toe." "Muhammad, meunyoe gata dekat dengan Tuhanmu, coba bulan yang di langit itu kamu turunkan ke bumi." Neubeudôh Rasulullah neumunajat, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Bak malam nyoe, ya Allah, lôn jitantang jineuk buktikan akan keunabianku, ya Rabb. Ya Allah, dilakée buleuen nyang di langét nyan beujitreun keunoe u bumoe. Ya Allah, bék neupeumalée lôn malam nyoe, ya Allah." Maka neuteubiet baginda Nabi u luwa, neuisyarah keudeh ateueh buleuen, teuplah dua buleuen. Ho jitreun, idong ateueh gunong nyang toe deungon baginda Nabi ateueh gunong. Teuma meunoe, ureuëng tuha tanyoe jameun geupeugah meunoe, buleuen i langét jitreun u bumoe. Jitamong rot sapai wie, jiteubiet rot unon, lumpah hireuen kafé ceulaka. Nyan sang haba geupantu-antu awai, lheueh na meurumpok riwayat meunan, nyan jeuet tatanyong lom bak abatin teuh. Tapi nyang ka lôn baca ateueh gunong idong. Kon itamong rot sapai wie, sabab meunoe pih sigoe-goe. Meunyoe itamong rot sapai wie, watée troh keunoe lam geutiek, meugli teutôk. Sang-sang kon meunan. Nyan mukjizat na. Toh lom mukjizat Nabi, lam ruweueng jaroe jiteubiet ié. Buah seujarah. Bak saboh uroe prang begitu beukecamuk. Sahabat dum ka abéh grah, ié hana lé. Beudôh sahabat jak jumpa baginda Nabi deungon mengatakan, "Ya Rasulullah, prang gohlom seuleusai, sahabat ka abéh grah, ureuëng dum ka abéh leumoh. Kiban cara ya baginda Nabi, ié hana lé?" Neutanyong lé Rasulullah, "Nyang mantong na putra?" "Nyang na ember, ba ember keunoe." Maka watée geuba ember, geucok jaroe Nabi neupeutamong lam ember, jiteubiet ié lam luweue jaroe. Nyan mukjizat na, nyan keuagongan na. Toh lom mukjizat Nabi, reuôh bèe kasturi. Keuringat Nabi reuôh bai kasturi. Maka kadang kala watée neujak Nabi istilah geutanyoe bak jalan, keuadaan agak su'um-su'um sangén sab jiteubiet reuôh. Jak sahabat kheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meu'ah beuh, neubi kasturi bacut." Sab neucok, neuboh wangi kasturi. Neuwoe rumoh, kadang kala watée neuwoe hék-hék iteubiet reuôh. Troh rumoh, teuntée Aisyah beujumpa, oh, neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, ka lakoe lôn ka geuwoe, neutamong rumoh seunang that até lôn." Ban geukalon Nabi ka iteubiet reuôh, neupeutoe Aisyah, "Ya Rasulullah, meu'ah beuh, neubi kasturi bacut." Sab geucok, geuboh bak bajée Aisyah wangi kasturi badan Nabi. Nyan bèk neuateh bak lakoe droe anoe. Bèk teuk hék geuwoe blang, geuwoe glé. Oh, ka neuwoe, ha? Beuet geutiek sigoe keuneuk cok kasturi. Nyan hana donya. Nyan mukjizat Nabi maka dikatakan makhluk yang agung. Yang kedua, pakon watée lahé Nabi sampai bumi-bumi bergetar? Karena yang lahir itu makhluk yang mulia. Pakon mulia? Karena kemuliaan akhlaknya. Mulia Nabi karena mulia até neugét that-that nyang siat teuk akan teugambarkan kiban akhlak-akhlak baginda Nabi. Mulia that-that. Karena mulianya akhlak, karena gét that até, beliau itu dipuji-puji. Malah namanya disebutkan. Ureuëng sebutkan nama Nabi lam donya nyoe, hantom pri, tiep uroe sabe, tiep saah, tiep masa, tiep kutika, mi, ureuëng sebutkan nama Nabi lam donya nyoe meusaboh minét hana pri. Meusaboh detik hana pri, Teungku meutuwah. Boh bukai lé. Nyoe lagée bak malam nyoe, tanyoe ka hana taseubut lé. Bak gob teungoh sebutkan. Azan lam donya nyoe meusaboh minét hana piôh. Bak tanyoe hana lé azan, ka linca meunoe tinggai preh suboh. Bak gob inoe hat teungoh azan. Na nanggroe inoe hat teungoh suboh. Na nanggroe inoe hat teungoh leuho. Na nanggroe inoe hat teungoh asar. Nama baginda Nabi disebutkan lam donya nyoe meusaboh detik hana pri. Na agung baginda Nabi, na agung. Layak pantah malam nyoe tapeugah mulod. Óh lheueh nyan lom di Madinah lôn kalon. Meusaboh detik hana pri ureuëng sebutkan nama Nabi. Mi, ureuëng jak ziarah kubu Nabi meusaboh minét hana pri. Nyoe inoe hat nyoe teungoh meusak-sak ikeue kubu Nabi. Hawa teukadang kala watée tajak ziarah beutoe ngon kubu. Nyoe kon meuseu nyoe meunoe, lôn boh cuntoh. Nyoe inoe kubur Nabi, nyoe dindeng. Hawa teumantong beutoe ngon dindeng nyan cukôp puih. Sampoe ulôn tuan, nyang ka likot alhamdulillah meuteumé langkah jak ziarah baginda Nabi. Hawa lôn beutoe ngon pageue nyan mantong hana thé. Sampoe ulôn tuan beupikir, meunyoe meunan meunoe, cit tajak sigoe watée teungoh malam, poh 3 malam, kadang ureuëng hana ramé. Poh 3 malam meudot-dot ikeue kubu Nabi. Teubayang lom ulôn tuan sigoe teuk, bah tajak kon sigohlom suboh, kadang sigohlom suboh nyan ureuëng mantong teungeut dum. Lôn jak, lôn cok keuseumpatan sigohlom suboh, meutoe han meurumpok. Nyan dum meusak-sak saraya meulambaikan tangan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibullah." Mulia that Nabi geutanyoe. Maka orang beriman memuliakannya pun karena akhlaknya. Rupa jih akhlak dan mulianya baginda Nabi, kon hanya ureuëng meuiman pujoe-pujoe, troh bak kafé ipujoe Nabi. Sebagai bukti na meutuléh lam saboh buku, nyang ikarang lé awak Amerika namanya Doktor Hurt dalam bukunya On the Hundred. Na neuteupeue hundred nyan? Hana. Basa Inggréh nyan, basa Inggréh na neuteupeue. Nyan pitan. Adak tinggai inoe beujeuet basa Inggréh sikrek dua. Soe teungoh kadang ijak awak Amerika ya tanyong bak droeneuh, "How are you?" Bèk neujaweueb, "I love you." Bit hanjeuet na basa Inggréh. Bahasa paleng mangat lam donya nyoe bahasa Inggréh. Meunurot lôn ngon bahasa Indonesia leubeh mangat bahasa Inggréh. Maka ilôn malam barô dakwah teukengon yue peugah bahasa Indonesia, lumpah susah. Sangkira yue peugah ba lam bahasa Inggréh, ho mangat yue sang-sang. Sabab meunoe mi, kok mangat bahasa Inggréh. Bahasa Inggréh jih nyang peunteng na gunci, laju jeuet bahasa Inggréh. Gunci Inggréh. Hana jeuet bahasa Inggréh, bloe gunci Inggréh kira sapo. Hai meunoe jih tinggai tarombak sagai. Peue tarombak, meunyoe bak ujong bahasa Indonesia i, troh bak bahasa Inggréh teutab cun cara baca. Contoh, televisi bahasa Inggréh, television, komunikasi, communication, politisi, politician, mobilisasi, mobilization, terasi, tracun, ka nyoe kalon. Woi pasi, woi passion. Kameng gasi, kameng gaison. Bu basi, bu baison. Duek ateueh kurusi lagée nyan, duek ateueh kurucon. Pane puih that teuma jih. Óh lheueh nyan bahasa Inggréh dari tas jeuet keu ti. Ateueh nama tas bak ujong nyan teutab ti cara baca troh bak bahasa Inggréh. Contoh, fakultas bahasa Inggréh, fakulti, identitas, identity, mobilitas, mobility, polantas, peue pelinti droe. Polantas, pelinti. Polanti, konektivitas, connectivity, kertas, mubuet laju. Awak Amerika jituléh 100 tokoh berpengaruh di dunia. Bak urutan pertama dituliskan Muhammad namanya, agung baginda Nabi. Rupanya, keagungan baginda Rasul Mustafa dan mulia akhlaknya, kon hanya makhluk memuji-mujinya, Khalek Allah neupujoe baginda Nabi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bak diri baginda Rasulullah ada akhlak yang bagus, yang luar biasa. Mulia that baginda Nabi, troh bak Allah neupujoe. Sabab meunoe, meunyoe manusia pujoe manusia nyan biasa. Manusia pujoe manusia biasa. Pulom geutanyoe mi kan sering pujoe-pujoe kan? Sering, pulom tanyoe ureueng inong cit sering pujoe-pujoe, kadang seupôt, ka awai tamanoe, bajée ka na bak tuboh, beudak ka na bak muka, kencu ka na bak bibi. Ipujoe lé ngon, "Oman cukak leumpah tari neuseupôt nyoe." Pulom ureueng inong tatem pujoe teungku, ureueng inong daripada tabi sikaméng gét tapujoe. Nya. Ya, meunan takheun oma, hai mai leumpah tari teuseupôt nyoe. Nya meunan takheun tari han geutanyoe meupeugah. Nyang beutôi, nyang beutôi neupeugah. Kau galak kau. Keujeuet takheun tari nyoe ukuran seunang, abéh seunang kau. Ukuran seunang, kumang bak hidong, ubé puam. Nyan Allah na neukheun tanyoe tari. Muhammad baginda Nabi neupujoe lé Allah. Pakon neupujoe? Karena akhlaknya. Maka Rasulullah kemuliaan karena akhlak, supaya umatnya pun mulia, neupeugét akhlak lé baginda Nabi. Maka ketika Rasul hijrah dari Makkah ke Madinah, sesampai di Madinah, awai phon nyang neupeugét lé baginda Nabi akhlak. Watée troh u Madinah, awai phon nyang neupeugét lé Nabi até, watée troh u Madinah, awai phon nyang neupeupah cara seumiké. Pakon? Karena han maju saboh-saboh nanggroe apabila akhlak manusia nyan reuloh. Han makmu saboh-saboh nanggroe apabila akhlak manusia lam nanggroe nyan gagal. Han maju, han makmu, han jroh, han bahagia. Di Makkah keadaan mencekam, manusia dalam kejahilan. Peue nyang disampaikan lé Nabi diejek, dicaci, dimaki, dihina, difitnah. Nyang besar jiilanya ya ubit. Nyang tiga, menghardik nyang leumah. Pakon keujadian? Faktor kegagalan akhlak. Meunyoe akhlak nyoe gagal, hana peue peugét nanggroe beuh. Aceh nyoe pakon hai tem gét-gét? Kon tapeugah hana gét, hana leubeh gét-gét. Karena le that i dalam nyang gagal akhlak. Soe peugah Aceh miskin? Soe peugah Aceh hana péng? Soe peugah Aceh hana le péng? I gob lam bumoe ié jiteubiet, tanyoe lam bumoe minyeuk ngon gah jiteubiet. I Peureulak, watée tajak u Peureulak ulôn tuan jak dakwah keudeh, meujan-jan watée lewat, kayém lôn dakwah u Peureulak. Nyoe malam padum nyoe ukeue na lom jadwal. Lôn kalon ikeue rumoh ka meugleng-gleng tenda, lôn pike, "Peue khanduri nyoe dum?" Ka that jai tenda-tenda. Ijaweueb lé ureuëng jaweueb, "Teungku meutuwah, nyan minyeuk." Ikeue rumoh iteubiet minyeuk. Aceh. Yeh pat gunong meuh. Lam gunong jiteubiet meuh. Daerah ulôn tuan nyan, Nibong, Blang Jruen, daerah lam bumoe iteubiet gah. Makmu Aceh. Pakon rakyat miskin? Karena lam nanggroe Aceh le that ureuëng nyang gagal akhlak. Triliun péng Aceh mi meutuwah. Triliun. Nyoe baroesa bak koran 46 triliun péng ukeue, lheueh pajan, lheueh 2023, lheueh 2024. Silpa 19 triliun. Putra Silpa nyan anggaran tinggai han ék pabéh, lheueh ijok péng hana meuho bak. Nyoe bak akhé thon nyoe lumpah jai tinggai péng Aceh, rumoh dua pha han hasé lé peugöt, karena jisahkan anggaran bak anggaran perubahan baroesa lam buleuen 11. Kiban nanggroe, peue teukeunong mamu, pakon teulat that jisah anggaran, mungken jimeutulak-tulak tarek, mungken keu kah padum, keu kèe padum, keu kah dumna, keu lôn padum na, bak jitulak-tulak tarek, keunoe jitulak, keudeh jitarek, keunoe jitulak, keudeh jitarek, meuhana meujan-jan khok palai, lheueh khok palai, ka han mampu lé keureuja, cukôp maté anggaran. Pakon nyan teujadi gagal akhlak? Hana peue peumakmu nanggroe. Maka akhlak Baginda Nabi watée troh Madinah geupeugöt akhlak ilée phon, geupeugöt até ureuëng beujujur. Bék jeuet keu ureuëng nyang sulet. Pakon akhlak nyang neupeugöt lé phon lé Baginda Nabi? Peurtama nyan aman nanggroe. Keudua, pakon akhlak nyang neupeugöt, pakon até nyang neupeupah? Jawaban nyang keudua, karena walau bagaimanapun taibadah, meunyoe akhlak nyoe hana göt, até nyoe hana béréh, walau bagaimanapun taibadah, amal geutanyoe hana nilai, hana arti, hana, mi. Hayeue that taibadah, lagak that bak tarukuk, sempurna that bak tasujud, meunyoe até nyoe hana béréh, lam até na peunyakét até, nyan hana yum ibadah nyang tapeubuet. Contoh, lam até na tamiliki peunyakét até nyang namanya hasud. Putra hasud? Hasad mi, putra hasad? Neuseuôt hai bèk tinggi-tinggi lôn. Dengki. Pat teuka dengki? Wab iri lé phon. Sabab peunyakét até nyan na pasangan nih. Teuka bu pasangannya marah. Iri pasangannya dengki. Ghibah pasangannya dusta. Nyan na pasangan-pasangan droe. Pat teuka dengki, wab iri lé phon. Peue makna iri? Meunyoe kheun awak nyoe SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Asai ka seunang gob, ka susah gobnyan. Asai ka susah gob, ka seunang gobnyan. Nyan contoh, nyang leumoh contoh ureuëng iri. Teungoh geuduek-duek ikeue rumoh, teungoh geucang-cang bawang. Meulewat teuk Kak Munah ngon lakoe geuh. Na Kak Munah lam kawan. Lakée meu'ah, pat teuma Kak Munah. Lakée meu'ah Kak Munah, kon keudroe Kak Munah bak lôn ideh. Boh bèk taboh Kak Munah, Kak Ti, Kak Ti. Na Kak Ti lam kawan. Na Kak Mi. Na cit Kak Phah. Na Kak Phong. Nyan na, nyan na Kak Phong ka takira ju hana. Ataupun meunoe ju bak nan sot kudeh lôn lakée meu'ah Kak Munah kon keudroe. Meulewat teuk Kak Munah ngon lakoe geuh geupuwoe kulkas saboh. Ya, kan meunoe kulkas pih hana geupeuék geubecak, ya nyan hemat koh becak meu 20 ribée tu. Geubeudôh Kak Munah meugeuba teuk kulkas, kulkas pih rayeuk na dua boh pintoe lhée boh jeundela. Geuwa teuk kulkas, geubeuet teuk ateueh honda lakoe geuh, geukheun bak lakoe geuh, "Sôk keu lom!" Hap geusôk lakoe keudeh ukeue. Blok keu pruet kulkas, meugeuék teuk nyan, meugeuwa teuk kulkas, hana pruet lakoe han meuteumé lé kulkas, han meuteumé wa. Geupeuwoe. Troh ukeue rumoh, ban geukalon lé ureuëng iri meunoe Kak Munah teungoh geupeuwoe kulkas, ka susah geuh. Lam até geuh, "Nyan, pane péng Munah nyan ka ibloe kulkas barô lom. Baroesa ban ibloe TV 20 inci, nyoe ka ibloe kulkas lom, nyan pasti lakoe korupsi." Peue keuneuk korupsi lakoe Kak Minah watée uroe buet geutarék RBT? Nyan, ka susah geuh. Alah kiban Kak Munah bak geutreun, lakoe geupih aki tu'ét tangen, meusireuk tumpang gurupum rhot kulkas. Teulah pintoe leukang jeundela. Meugugusuek teuh ada-ada. Nyan. Bah beujrat keudeh. Nyan cit dacai bak kée ya. Dacai bak kée geupike droe geuh aulia tujoh peudahai burông tujoh. Nyan iri. Hanjeuet sagai seunang gob. Hanjeuet sagai bahagia gob. Asai ka seunang gob ka susah, asai susah gob ka seunang gob nyan. Man pajan seunang, ék susah gob sabe-sabe. Han. Ka, watée troh iri, biasa jih troh saboh teuk dengki, kuéh. Peue dengki? Mencoba menghilangkan nikmat yang telah dimiliki oleh saudara. Gobnyan teungoh seunang kiban cara beususah. Gobnyan teungoh bahagia kiban cara beumeudeurita. Gobnyan teungoh na pangkat dan jabatan kiban cara beurhot. Gobnyan teungoh kaya kiban cara beugasien. Dengki. Kuéh akai. Na makna ibadah ureuëng dengki? Fa innal hasada ya'kulul hasanah kama ta'kulun naral hatab. Penyakit dengki yang bersemi di dalam dada, yang bersinar di dalam jiwa, akan menghilangkan kebajikan-kebajikan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, laksana api menghilangkan kayu. Tacok kayée tatamon, tacok apui tatot, kayu akan hilang menjadi debu. Meunan cit amalan droeneuh mi, uroe nyoe dumna ka keubajikan neupeubuet. Ingat, akan gadôh nilai dan makna meunyoe lam até na peunyakét deng. Maka Rasulullah neupeugadôh dengki lam até umat. Kheun lé ureuëng nyang kheun, "Teungku, na lôn. Ilôn iri dengki hana, Teungku." Nyang na peue cit peunyakét até droe. Nyang na, Teungku, abah ék kujaga sagai. Abah kulagée abah rot. Asa ka kuduek, ka na peue kupeugah keu gob. Meujan-jan kuduek ngon Kak Limah, teutoe, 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 ka kupeugah keu Kak Munah. Kuduek ngon Kak Munah, teutoe, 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 ka kupeugah keu Kak Mi. Kuduek ngon Kak Mi, teutoe, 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 ka kupeugah keu Kak Ti. Kuduek ngon Kak Ti, teutoe, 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 ka kupeugah keu Kak La. Peue peunyakét até geukheun? Bahasa Arab ghibah. Bahasa Aceh kupat. Bahasa Indonesia peue roh? Kupiet peue? Hah? Gosip. Ka na keumajuan tangen. Gosip. Nyang gosip nyoe siaran upat, nyoe upat nyan. Upat, man uroe nyoe hana hi upat karena ka ipeugét lam siaran. Hayeue awaknyan sampai babak TV peugét. Siaran gosip. Ya, biasa ibu-ibu ureueng inong galak keuh. Ya, biasa lheueh puta filem Anak Langit, Anak Langit, filem Anak Langit, filem Aneuk Miet Rhot Langit. Filem Anak Bumi, Aneuk Miet lahé bumoe, mungken dua reutôh na filem Anak Kubur, ka lam kubu ibeudôh lom. Lheueh puta filem Anak Langit, biasanya iputa siaran gosip, siaran upat. Nyang ka ipeugah lé presenter, "Pemirsa, kembali kepada dengan saya bernama Syesha. Kembali dalam acara gosip dan bukan sekedar gosip." Nyang ureueng inong teungoh geucang bawang bak dapu, raga-raga capli ikeue TV geuplong. Ka mulai presenter, "Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Kak Cah." Na neuturi Kak Cah. "Hai Cah Rini. Pane Cah kuprah hiron bak TV." Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Syahrini karena Syahrini mengambil pacarnya Luna Maya namanya Reno. Yeh, kok geuteupeue Teungku? Teungku gaul, peugah han geuteupeue. Ilôn kuteupeue bèk neuk nyang bak Abati, Abati han geuteupeue, hana teupeue droeneuh Abati kan. Abati, Zaskia Sungkar ka hamé lé lom nan teupeue. Hana geuteupeue Abati. Hana geuteupeue. Ilôn kuteupeue, Dewi Persik ka icre lom lakoe teupeue. Hana geuteupeue cit. Ilôn, Inisa Sapian icok lakoe gob teupeue. Hana cit. Ilôn kuteupeue mi, Lesti Kejora teupeue lakoe Brosan teupeue. Nyan acara gosip upat. Ah, na desya upat? Hana, pucit indatu desya. Sampai Mu'ad bin Jabal, cerita lam Sirus Salikin. Neukheun bak baginda Nabi, "Ya Rasulullah, apa yang engkau khawatirkan padaku?" Neubeudôh baginda Nabi, neubuka babah, neucok lidah, neupeuleumah. "Mu'ad, nyang cukôp ya lôn bak gata nyan hai lidah. Ngon lidah nyoe le that ureueng ceulaka beuh. Lam peurjalanan lôn tuan Isra dan Mi'raj," kata baginda Nabi. Watée peurjalanannya baginda Rasulullah Isra dan Mi'raj, ketika Mi'rajnya, kembali dari Mi'rajnya, Rasulullah siat neujak peuleumah keuadaan neuraka oleh malaikat Jibril. Ketika neutamong Rasulullah neujak kalon keuadaan neuraka, ada sekelompok kaum yang mereka begitu panjang akan kukunya, ukée geupeugét dari apui neuraka. Hôi ba ukée nyang bak jaroe, nyang runcing mirah dari api neuraka, jiklok-klok badan jih, jiteubiet darah, leukang kulét, teukeulupas daging, sampai jantong-jantong jitarek, jimau jiklik sakét lagée na. Ada sebahagian mereka lagi menggigit dagingnya sendiri. Jikab-kab asoe. Watée neukalon lé Rasulullah, neumoe, "Ya Jibril, pakon lagée nyan adeueb that-that? Pakon meunan?" Ukée nyang panyang jigaro-garo, luka badan-badan, jantong-jantong teusuet. Jaroe nyang cukôp göt, teukalon jipajoh jaroe jikab berderai darah. Menangis mereka menjerit. Kenapa tersiksa sekali mereka, Jibril? Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itulah golongan dan kalangan-kalangan dan kalangan umatmu pula nantinya. Merekalah ketika di dunia memakan daging saudaranya. Pat ngon duek mupat, pat ngon duek peugah keunoe, peugah keudeh, hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jéh, hana beutôi nyoe, hana beutôi jéh. Mereka ghibah, tersiksa mereka. Maka lôn peugah bak gata Mu'ad, jaga lidah Mu'ad, jaga, le that ureuëng ceulaka, akhirat ceulaka, lam donya dum ceulaka, dum na ureuëng putôh saudara wab lidah. Ha ék sagai som rahsia, ék sagai buet seumeurah. Dum na ureuëng uroe nyoe teusiksa lam peunjara wab lidah. Nyan lagée baroesa ka idrop lom mi artis nyan soe nan ni, si Mirkita Mirkani nan turi. Pai meurumpok na turi. Soe nan ni dah? Hana neuturi göt that. Puna halah pokok jih lagée nyan Mirkani keu ujong. Ka lam peunjara lôb na göt sinong nyan nyang pakai meu'en gitar ngon Michael Jackson lam neuraka. Hana neuteupeue baroesa. Nyan sinong teugeurihing-geurihing nyan. Ha, nyan lagée nyan nyang viral, model-model nyan inong. Nyan viral, sabab manusia nyoe sigoe-goe ilham mi. Nanggroe geutanyoe bèk takheun Aceh, Indonesia secara umum ilham. Nyang beutôi-beutôi, nyan salah bak mata. Nyang beutôi-beutôi, lagée contoh meunoe, nyang buet beutôi, Aa Gym. Baroesa kan geumeukawen dua Al Agim. Aa Gym na, nyoe, na hana neuteupeue cit. Nyan keutinggalan teumon droeneuh. Geumeukawen saboh teuk Aa Gym. Hana geutiek Teh Nining. Teh Nining hana geutiek sampai geu-WA lôn, hana geutiek lé Teh Nining pokok jih. Idroe hana neuteupeue, lôn kuteupeue bah. Beungéh jih keu Aa Gym, sampai-sampai TV Aa Gym itôb. Wab geumeukawen dua, soe larang meukawen dua lam agama, peuet jeuet. Tapi brok bak mata manusia nyoe nyang ilhab-ilhab. Geumeukawen dua. Si Ariel, na neuturi si Ariel Peter Pan? Aa Gym ipeugah meunoe, Aa Gym nyan hana beutôi nyan, gobnyan dua boh dapu sidroe gob. Hana beutôi. Nyang beutôi si Ariel kan dua boh dapu, dapu-dapu gob sidroe. Meutamah tenar ih. Nyan keuh nyang ilhab-ilhab, nyang tenar ureuëng jinoe, idroe na peureulée beuilhab, peutenar droe. Cara peutenar mudah. Nyang peurtama teumeunak beuteuga. Beuilhab laju teumeunak beuhi ureuëng pungo. Neuteumeunak laju neukheun keu gob, lét nyoe, lét jéh. Kareuna bèk that lôn peugah, teumeunak ideungoe lam miet. Nyan singoh tenar nyoe. Nyang peutenar soe, beureuti peuilhab, ya ilhab-ilhab. Ya ilhab saban lagée ureuëng teumeunak. Toh lom nyang teunak-teunak ulama. Nyan sép bagah tenar ih. Ulama jiteunak. Seujak sibrok-brok ulama, sibrok-brok taboh. Ata taboh. Nyoe kan tapeugah ulama brok, bèk salah muphom. Sibrok-brok ulama, buet watée malam lagée nyoe geuseumeubeuet. Guru-guru gobnyan geubri iéleumé keu murit, geupeugét fardhu ain, geupeurunoe fardhu ain mi. Watée ureuëng meuninggai geujak seumayang manyét, geujak peuseuleusoe fardhu kifayah, murit geurata sagoe. Dumna ulama tanyoe meuribée murit. Mudi Mesra dumna murit meuribée. Blang Bladeh dumna murit meuribée. Kon murit meuribée, guru geuh ka meuribée. Dan pesantren-pesantren laén. Hana putih hina, han teuhina. Hanya mulut-mulut yang hina. Itulah mulut yang hina. Nyang keuh model-model nyan. Sibrok-brok ulama murit geudong geuseumeubeuet malam. Sigét-gét ureuëng teunak ulama, watée uroe rukok bak jaroe, minuman ikadang ikeue jih, ipakée iluweue puntông, bhôi tarek iluweue puntông, buet teumeunak. Nyan paleng brok manusia lam donya nyoe. Nyan keuh nyan nyang tenar, nyan keuh nyan nyang jeuet keu seleb. Nyang silap-silap jeuet keu seleb. Nyang silap, nyoe baroesa ka silap lom seleb bak tanyoe. Ureuëng inong. Pucut roh na nyan. Nyoe uroe jéh lahé cut mutia, seunang até teukeudeh. Lahé cut Nyadhil, pahlawan Aceh. Bangga, bahagia tanyoe. Lahé cut Tari, itakat laju si Ariel Peter Pan. Baroesa ka lahé cut saboh teuk, ka ilhab bak seleb. Nan teungoh ilhab, jahé that abah jih. Jahé. Sibrok-brok awak bak TV, sibrok-brok. Kadang seuladôm tan meuagama, kadang. Sibrok-brok awak bak TV, óh jiiklan konten dewasa jitôb. Meu'ah, óh jiiklan kondom, itôb. Hana nampak, hana ipeuleumah. Sibrok-brok awaknyan. Sijahé-jahé ureuëng Aceh jinoe. Inong jih, ipeuleumah, Teungku meutuwah, ipeuleumah ka beredar. Atra ureuëng agam nyang ipeugah beuntuk jipeuleumah, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Jahé paleng jahé. Nyan keu nyan jikeusileb. Silap, ka jikeusileb. Nyan ban model keu Aceh, nyan ban model keu aneuëk bansa teuh. Nyan, umi meutuwah, nyoe ka tapeugah keunan putra reuh teungoh peugah hana meuhole meunoe. Bahaya lidah. Mu'ad bin Jabal, óh watée neupeugah bak baginda Nabi, neupeuleumah, "Nyang paleng lôn takot bak gata ngon lidah nyoe le ureuëng ceulat." Watée neudeungoe hadis nyan lé Abu Bakar, meutuléh lam Surus Salikin, sampai-sampai Abu Bakar ho ngon neujak neukabom aneuëk batée nyan. Neucok aneuëk batée sab neupeuduek ateueh lidah, neukabom. Óh watée Abu Bakar peureulée peugah haba, neucok aneuëk batée neupeuduek di sampéng, barô neupeugah, "Kira-kira nyoe haba beumanfaat lôn peugah." Geucok geukeubah aneuëk batée. Nyan dum geujaga lidah. Geujaga lidah aneuëk batée geukabom. Óh watée peureulée peugah haba geupeuduek. Tanyoe bu ka labah, meuteumé peugah keu gob lom. Nyan Teungku, nyan jai bak mulot, bak mulot. Ban geukab sie manok, ban geukab plup, leumoh. Leumiek sie manok, geucukéh ngon hai. Leumiek that manok nyoe lagoe. Peue manok potong nyoe? Ikheun lé ngon pane laén, pane manok gampông teuma. Soe khanduri mulot-mulot manok potong kriet that. Ka kriet keu ureuëng khanduri teuma. Ikheun lé ngon, hana, meunyoe peureulée meusoe ureuëng khanduri, hana payah tanyong bak ureuëng. Man, bak soe cit tatanyong, neueu blend mantong, seupo blend. Ban geukalon blend, nya, pane blend laén meunyoe kon blend Kak Jah nyoe. Gata kutu'oh blend geuh nyan, ka meu'èe lalat neukalon. Nyoe blend atra geupo lé Abu Chik jameun. Hana pinah-pinah cit blend jih nyan keuh, jih ureuëng sikriet that si Jah nyan. Ka kriet keu gob. Isok ngon, kon jih mantong kriet, mai kriet cit. Na ureuëng tuha sidroe teuk ideh meugeumamoh kusi han ék li mudem pajoh boh manok teuk. Igém geusok geuteumé mupat sibeuet teuk. Nyan keuh deh keuh. Kon mai mantong kriet. Nek jih. Sapa ngon lôn cit jameun kriet cit. Karab maté meuteumé mupat beuet teuk. Bu mulot, pre bak pajoh, meuteumé mupat keu ureuëng magun nyan dum geuabah teuh. Nyan dum geuabah demi, jeuet geuabah. Ilôn kon nyang ka u likot meutuwah lôn ikeue lôn keujadian. Pajoh bu mulot. Boh iték jruek kon, na ureuëng nyan boh iték jruek kon lam blend geuboh lam keureutah. Geukue teuk bak binéh nyan keuna bak binéh rantang nyan keuna goe meugeukue tinat lumpah teuga geucuet. Na ureuëng tuha sidroe meugeupukah, han jeuet-jeuet geupukah. Pane jeuet geupukah teuma jaroe ka tujoh goe meutot-tot. Geupukah lé. Gata teuga icuet. Hana ikhlas sagai khanduri. Peue khanduri lagée-lagée nyoe. Deugée teukeudeh. Peudahai jaroe geuh han ék lé geupukah, meugeubeuet han ék lé. Geuteumé kheun keu ureuëng beugét beuh iték jruek. Jeuet keu ureuëng. Nyan neueu abah tanyoe. Mi, bahaya that lidah nyoe. Sampai akibat dosa lidah Allah abadikan lam Al-Quran. Neupeutreun ayat lé Allah. Peue neukheun lé Allah? "Wailul likulli humazatil lumazah." Ayat nyan treun berkenaan dengan Umayyah bin Khalaf yang selalu mengupat Nabi. Ada riwayat yang mengatakan itu ayat turun berkenaan dengan Khannas bin Syarik yang selalu mengupat orang beriman. Allah neupeutreun ayat, "Wailul likulli humazatil lumazah." Kiban tasambong lom, "Allazi jama'a malau wa addadah yahsabu." Beuseuôt rayeuk bacut hai, neubantu lôn. "Yahsabu anna malahu akhladah." Kalla. Kapala ureuëng inong gampông nyoe ka jeuet hafai Quran lé gob. Geukheun lé ureuëng agam, "Peue han jeuet nyan ayat pendek?" Oh, bék mayang, neueu lôn teh ayat panyang jinoe, jeuet geupeue han. Yasin, kiban tasambong. Ya, na neukalon, na neukalon. Geukheun lé ureuëng agam, "Peue han jeuet nyan ayat kheun bak ureuëng maté biasa." Neueu lôn kheun ayat kheun bak ureuëng udeb, jeuet geupeue han. Idroe neusiap-siap laju nyak geubloe bajée serba 35 singoh. Ha, neupike kamoe inong hanjeuet sapeue. Neu nyoe ayat kheun bak ureueng udeb, neupeugah keu ureueng maté. Idza waqa'atil, nya, na neukalon, na neukalon. Ya, neu hanjeuet teuma ayat keu mudah rezeki. Nyoe neu lôn teh ayat bak teungoh Quran, jeuet keu puhan. Bèk geupike ureueng inong tanyoe hanjeuet sapeue keu nyoe. Nya geupike sapeue hanjeuet teuh. Ai teupeue tanyoe lumpu jeuet teuh. Neu lôn teh lom Ar-Rahman 'allamal. Ya, na neukalon, na neukalon. Oh, nyan peue hanjeuet ayat kheun bak musabaqah. Nyoe neu lôn teh kon ayat kheun bak musabaqah. Neu nyoe peue hanjeuet. Beujeuet laju serba 35 singoh jak laju. Jak laju keunan bak cut peue nyan cut hana kuteupeue cut bak kacut na. Neu saboh teuk neu lôn teh lom. Lau anzalna ka meuramah. Meuramah bak ujong itu. Hana lé bajèe serba 35. Bloe uroe ujong teungoh. Nyan neu. Ka. Ancaman ureueng, wailul likulli humazatil lumazah. Celaka bagi para penggibah humazah lumazah. Lôn tanyong bak droeneuh, na yum taibadah babah han ék tajaga Allah neukheun celaka na yum? Hana, jaga lidah, bèk kuat that teumeugah. Ladôm urusan gob tanyoe urusan hana mampu pih. Gob teumbon ka urusan tanyoe. That teumbon ka jih, peue ipajoh teumbon ican? Ulheueh ipajoh. Ka keuteumbon gob. Enteuk ka pijuet gob ka meurusan lom, ka that pijuet ika. Soe ngon, peue han pijuet cit meudeurita. Ka kalau kupeugah bèk meukawen ngon bang lah nyan. Cit meudeurita liah, lakoe hana beutôi. Soe ngon ma lakoe droeneuh beureh, lakoe droe hana paih jih. Nya, jaga lidah, hati-hati. Wailul likulli humazatil lumazah, alladzi jama'a malan wa addadah. Celaka pula bagi orang yang mengumpul-ngumpulkan harta. Harta bak uroe bileueng, bak buleuen kira, bak thon peutreun padum na laba. Tapi bak harta nyan han tém sagai meuseudeukah. Tapi harta nyan han tém sagai bak wakaf. Kriet! Alladzi jama'a malan wa addadah. Pakon kriet? Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka mengira dengan harta tersebut dapat mengekalkan diri mereka. Ipike ngon harta nyoe udeb sabe-sabe. Meuseudeukah sagai han tém. Wakaf cukôp brat. Brat saboh sak seumén meuseujid. Brat simeter tanoh u dayah. Brat saboh sak seumén meuseujid 65 ribèe brat. Han tém brat yum pasu bungong 75 ribèe. Nyan yum pasu watèe viral bungong baroesa. Nyan yum pasu kalau yum bungong. Meunyoe yum bungong troh 150, nyan pih bungong biasa. Bungong jamis. Na neuteupeue jamis? Janda miskin. Jaka 250, janda kaya. Nyang meuhai jabol atra ibloe Syahrini janda bolong. Hana brat nunggu. Nyoe giliran meuseudeukah. Oh, han sagai. Han. Bak kayèe ka keuneuk maté, brat geugeubi. Giliran meuseudeukah, giliran keu wakaf. Nyan ban brat. Pakon brat? Pakon han tém seudeukah? Oh jeuet u meuseujid han tém bantu, oh jeuet u dayah han tém peugöt, oh jeuet u dayah nyan han tém bantu, hana teupanggil jua, biasa-biasa mantong. Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka mengira ngon harta nyan udeb sabe-sabe hana lé maté-maté. Padahai dumna ureuëng maté teunggelam ngon harta. Karun leubeh that kaya teunggelam ngon harta. Hana peue harab mi meutuwah. Harta meunyoe kon masa droe tameuseudeukah, hana masa lé meuseudeukah beuh. Meunyoe kon masa droe tawakaf, hana peue harab na wakaf lom beuh. Geukheun lé ureuëng nyang kheun, hana peue teungku maté ko ju kumita ju ilée. Singoh hana lé lôn jiwakaf, kheun lé ureuëng inong soe wakaf lakoe. Teuntée geuwakaf, oh maté tanyoe. Bék raya that neukheun geudeungoe hai entu. Galom teuntée ya. Hawa teubajée seureuba lhée limong ka baroesa Indohat nyang dua limong galom geublawa. Geukheun lé ureuëng agam, oh, jimeuseudeukah lé peurumoh, peurumoh toh. Hai peurumoh droe ku, teuntée. Kadang hawa teukuah pliek, kuah leumak geutanyoe. Nyan dum seutia, bacut beungéh mantong hana peugah-peugah haba ladôm bak ma geulaju keudeh geuwoe. Nyan dum seutia, nyan tiep harab peurumoh wakaf seudeukah geutanyoe. Galom teuntée teungku, geujaweueb lé ayah, "Oh, meuseudeukah, wakaf lé aneuëk ku." Aneuëk toh? Aneuëk droe ku. Galom teuntée. Dum na seutia. Dum lam donya nyoe biôk salah tapeugah haba ngon geutanyoe ma, ngon geutanyoe yah, hai peugah haba lé beuh. Kon peureuté awak balah jasa nyan. Baroesa na ureuëng hana sôk bajée barô bak aneuëk beuh. Nyang ka u likot na ureuëng hana pajoh meugang sie meugang bak aneuëk beuh. Ya harab watée maté ya bantu geutanyoe, piôh-piôh. Dum lam donya kadang hai mé eu teuh hana peue harab. Galom teuntée. Pakon neupeugah meunan? Lôn nyang ka u likot na peungalaman. Pernah keujadian faraid harta. Peue keujadian? Na tinggai rumoh saboh. Itanyong lé aneuk kiban cara tafaraid rumoh nyan. Jaweueb, ba nyang bagi pun han jeuet tabagi. Tapi meunyoe neutanyong bak kamoe, bèk tabagi rumoh nyan. Bagi bagat, pulang keudroe keu mak ngon keu yah, ureueng droen ka na rumoh saboh-saboh saboh. Kiban cara tapulang? Talheueh, tawakaf, taba u dayah, tapeugöt keu balèe, sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah. Nyang geukheun meungalir seulama-lama pahala seudeukah, itulah wakaf. Cok rumoh nyan, lheueh, keubeutulan rumoh santeut, peugöt keu balèe. Göt meunan Teungku, tapi kamoe musyawarah ilèe. Imusyawarah Teungku meutuwah, 2 buleuen imusyawarah. Lagèe sidang DPR MPR keudéh. Ijak teuh bak lôn jak peugah, "Abi, hana jadi wakaf rumoh nyan." Pakon? Geupeugah geubloe keu abang nyang tuha. Mi, harta droe milék droe. Reuôh reuah, apoh apah, pergi pagi pulang sore, peras keringat banting tulang. Ka tawoe bak Allah takubah lam donya nyoe. Aneuk nyang takubah jangankan harta jih, harta droe hai pulang lé beuh. Hana peue harab, hana peue harab. Galom teuntèe, galom teuntèe. Nyang saboh macam kriet, jangankan ijak bi harta keu geutanyoe, doa hai bi beuh. Doa, peue payah that. Igoe hana payah bloe gusi dan payah sewa. Tinggai jungkat keueng sagai, "Allahummaghfir lahu warhamhu, Allahummaghfir laha warhamha." Aneuk nyang kriet, doa hai teupeue beuet beuh. Jak kalon siat uroe Jumat meuseujid. Ci jak kalon siat. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullahalazim. Bruh ibeudôh. Nyang saboh macam ipreh atra nyan saban han jibeudôh laju na ureueng likot. Giliran geubaca doa lé teungku imum, bruh ibeudôh. Mai ka maté. Yah ka geuwoe bak Allah. Pakon han taduek siat tabeuet jaroe tameudoa keu ureueng hana lé nyan? Pakon hai tem kriet? Doa hai bi keu geutanyoe, ya bi harta. Maka roh na mantong droe meuseudeukah, meuseudeukah, wakaf, wakaf, galom teuntèe bak aneuk, walaupun na nyang teuntèe, sabab na aneuk nyang meutuwah. Bak lôn idéh haba ti pernah sidroe ureueng tuha geujak wakaf lam puncong ija geuboh péng. Ka geubungkôh rayeuk bacut geuba bak lôn, geubuka puncong ôn 5, ôn 10, malah ôn 2000 na. Sampai lôn seudeh rab han lôn cok, kon han lôn tueng. Seumeuseuen nilai gobnyan dit kon weueh lôn. Geukheun, "Teungku meutuwah, ka tuha geuh memang. Nyoe lôn nyang na lôn jak wakaf keu ureueng syik lôn, Teungku, atra lôn kubah-kubah, atra ijok lé aneuk, atra ijok lé cucoe, Teungku. Hana soe kalon ureueng syik lôn lam kubu nyan meunyoe kon lôn. Lôn dua uroe teuk lôn woe bak Allah, Teungku meutuwah, hana soe kalon lôn. Jak kalon lé aneuk lôn lé cucoe, galom teuntèe cucoe nyan kadang lôn keumai hantom jiingat. Jak ingat keu machik, jak ingat keu abuchik. Nyan dub na saboh-saboh nyang meutuwah. Nyan meutuwah nyan ék na aneuk geutanyoe galom teuntèe. Mi meutuwah, yahsabu anna malahu akhlada, pakon hai tem meuseudeukah? Karena dianggap udeb seulama-lama. Kalla, kata Allah, padahal tidak. Maka ureueng meuupat, ureueng kriet gadôh peusapat-sapat harta, han tem seudeukah, han tem wakaf, jianggap udeb seulama-lama. Kalla layunbadzanna fil hutamah. Mereka akan dilemparkan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Apakah kalian mengetahui apa itu hutamah? Narullahil muqadatul lati tattali'u alal af'idah. Sebuah lembah neraka, api yang menjulang tinggi, terbakar mereka, terkelupas akan kulitnya, api merasuk hingga ke dalam jantungnya. Innaha 'alaihim mu'sadatun fi amadim mumaddadah. Mereka diikat di tiang, ditutup dari atas, menangis dalam kesakitan, menjerit dalam kepedihan. Itu neraka hutamah diberikan kepada para penggibah, diberikan kepada orang yang mengupat, diberikan kepada orang yang kikir. Ureueng nyang meuupat ngon ureueng kriet lam neraka hutamah neuseumpom. Óh neudeungoe ayat nyan na meuri beudôh bulée nyan. Hai nyang na, na bulée ya. Na meuri ya, óh neudeungoe ayat nyan na meuri ya. Neuseuôt sigoe óh neudeungoe ayat nyan na meuri teumakot, na meuri teumakot. Neuseuôt mandum-mandum bèk geutiek geutanyoe lam neuraka hutamah. Neuraka hutamah, meunyoe hana salah ulôn tuan, neuraka keulimong hitungan dari bawah, meunyoe hana salah. Tapi itu nama neuraka. Mi, na yo keu neuraka hutamah, na yo. Neuseuôt mandum-mandum tanyoe mak jiôh ngon neuraka nyan, na yo keu neuraka hutamah, na yo. Yo, neumupat lom. Han meutuwah. Han lé, bék han lé lagée han lé ureuëng madeueng. Neuteu'oh han lé ureuëng madeueng? Nyang keuh watée geumadeueng sagai han lé. Nyan pih nyoe, watée geudeungoe ayat nyan, nyang ladôm ureuëng inong lagée ureuëng kab capli. Uku, uku, bék neubaca lé, ya ku that-that. Bék han lé lagée han lé ureuëng madeueng. Han lé ureuëng madeueng nyang keuh watée madeueng han lé. Nyan watée madeueng cit han lé, geuklik lom ukot. Sakét that-that. Sakét that kuteupeue lagée nyoe sakét madeueng that jan kuatem. Sakét that-that. Ma eu! Ma sampéng geuhôi cit. Geusok ma, nyoe pat kuhai. Sakét that-that ma eu, sakét ka geureumah jaroe ma geukamera. Sakét that-that ma eu, sakét that-that. Kheun bidan, bék lé sakét karu that hai, karu runoe éh pai sampéng. Man sakét that-that, kiban cara kapreh siateuk nyoe karab lahé. Padum pintoe ka? Ijaweueb lé bidan, na meutujoh pintoe ka. Man padum pintoe tu? Na meulapan pintoe tu. Ka maté kai. Lapan pintoe tu, han lé, han lé, han lé. Singoh gohlom kreueh punyueng nyan, kalon. Meunan cit nyoe, oh geudeungoe ayat nyoe han mupat, han mupat. Singoh ka seumeugah lom. Ladôm keu tanyoe dayah hai peugah. Kana honda teutari bacut, teungku ka péng proposal. Nyan roh tabloe moto, hana punyueng tadeungoe, "Droe ku ho ma peuti kubloe jeuet meunyoe na péng." Ipeugah, ipeugah, hana ipeugah, ata hana keudeh. Nyan bit, kok kuat. Nyan keujeuet tanyoe bék lé meu-upat, boh ka, kheun lé ureuëng ilong upat hana teungku, nyang na puthat, nyang na teungku ilong marah, beungéh. Beungéh nyoe peunyakét até. Nyoe. Bahasa Arab ghadab. Pembahasan yang panyang masalah dalam tasawuf nyang ka lôn baca, pertama bahaya lidah. Kok panyang pembahasan. Lam Sirus Salikin cukup panyang bab bahaya lidah. Paleng panyang nyan. 20 boh bahaya lidah. Malam nyoe barô lôn peugah saboh, ghibah. Gohlom lôn peugah dusta, gohlom lôn peugah namimah, adu domba. 20 boh bahaya lidah. Meunyoe lôn pleuh ban 20 malam nyoe mi, payah piôh dakwah poh sa ék neupreh. Neupreh jilong ku awa-awa. Idon pun neupeugah, idon meunan faham teumé beuleueh. Nyan, ghadab bahasa Arab, marah bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Na bahaya marah. Sidroe sahabat meutuléh lam Sirus Salikin, "Ya Rasul, neuwasiet keu lôn saboh wasiat, lôn neuk beuramal ngon wasiat droeneuh." La taghdab, jangan marah. Saboh teuk neuwasiet, "Ya Rasul, la taghdab, jangan marah." Saboh teuk neuwasiet, "La taghdab, jangan marah." Sampai iyup bab bahaya marah, meutuléh saboh pasal teuk bab hikmah ureuëng ék theun marah. Nyan pih panyang meunyoe lôn peugah. Pakon Rasulullah neuwasiet atra nyan? Karena bahaya that marah. Sampai neutuléh lé baginda Nabi, "Barang siapa mudah marah, cepat emosi, bagah tersinggung, sesungguhnya dia sedang bermain di samping neraka, di samping sumur neraka, dan pasti akan terjatuh ke dalamnya." Apalagi marah menimbulkan dendam, lheueh beungéh dendam lom. Leubeh daripada lhée uroe, baginda Nabi mengatakan, "Faman hajara fauqa salasin, famata dakhalan nar." Soe mantong nyang marah dan dendam leubeh dari lhée uroe, uroe Senin beungéh, uroe Lasa gohlom göt, uroe Rabu mantong paké, uroe Hamèh ka maté, famata dakhalan nar, maté asoe neuraka. Bék beungéh. Ka teujadi beungéh, meugöt laju. Peugah haba laju. Bék dendam-dendam. Nyan, hadih nyan umum. Arti jih, dum beungéh keu syedara teuh nyan ban ancaman. Bayangkan sidroe aneuëk beungéh keu ureuëng chik. Kiban hi ancaman. Sabab syurganya anak di bawah telapak kaki ibunya, ayahnya, orang tuanya. Bayangkan sidroe peurumoh beungéh keu lakoe, sabab syurganya seorang istri di bawah telapak kaki suami, itu ketentuan dalam agama. Ci bayang dum na desya. Nyang keujeuet droen keu lakoe bék beungéh-beungéh nyoe. Bék lé lôn tanyong, na beungéh-beungéh keu lakoe nyoe lawét nyoe? Hana meutuwah. Kadang ureuëng hana lé lakoe, peue hana. Na bahaya beungéh keu lakoe. Meutuléh lam kitab Al-Jawaqit wal Jawahir lôn peugah nyan bacut. Lôn seumeubeuet aneuëk dara malam Rabu beurokon tugaih ureuëng inong keu lakoe. Ha, kitab Al-Jawaqit wal Jawahir. Meutuléh na lam kitab, peue meutuléh, andai kata ureuëng inong beungéh keu lakoe, nyan geuseurapa lé malaikat. Geuseurapa. Cuntoh, malam poh 10 malam ka beungéh, hana neupeugah-peugah haba kareuna beungéh. Geuseurapa lé malaikat, peue geukheun, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Poh 11 gohlom neulakée meuáh, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Poh 12 ka teungeut, lam teungeut ceulaka, ceulaka, ceulaka gata. Jaga teungeut seumayang suboh, lam seumayang ceulaka, ceulaka, ceulaka gata. Pajan hana neukheun lé ceulaka lé malaikat watée droeneuh ka neulakée meuáh bak lakoe. Nyan hana pat protes lagée nyan keuteuntuan agama. Teuma kiban cara teungku meutuwah lôn tuan bék desya-desya lé ngon lakoe, neulakée meuáh. Pajan neulakée meuáh, tieb malam neulakée meuáh. Oman brat that teungku, keujeuet brat, igoe hana payah bloe, gusi tem payah sewa. Keujeuet brat. Tieb malam lakée meuáh, "Okun teungku, han mungken, han mungken sabab hantom." Nyan bék neulakée meuáh bak lakoe sithon dua goe, uroe haji ngon uroe raya puasa. Nyan pih lakée meuáh meusigoe ngon jamé. Ban woe meuseujid cok lukôm-lukôm tiek teukok lom. Meujeuko tieb uroe dan jak meuseujid, padahai tok uroe raya sai geujak. Watée woe rumoh bang geu rumoh ka teuduek jamé. Oh, Pak Wa lah lagoe, meuáh desya lôn Pak Wa lahé batén. Oh, Kak Mi lagoe, meuáh kak ka tuha lagoe, sang-sang mata ku, meuáh kak beuh lahé batén. Troh bak lakoe geusurong ju jaroe. Meuáh hai. Lahé batén. Sithon dua goe. Meugudang desya nyoe. Bucit tieb malam nyoe, malam nyoe lôn peugah resep keudroe. Bék lé na galak neuka syeuruga. Nyoe asoe kitab lôn peugah, neuseuôt beukompak bacut na galak neuka soe syeuruga. Mulai malam nyoe phon, nyoe kupeugah resep biu. Nyoe ka geupeugah kamoe inong, nyoe teungoh lôn peugah ureueng inong tamong syeuruga. Untuk ureueng agam teuma. Nyan eu, eh? Mulai malam nyoe sab masa, teungoh éh malam neucukéh lakoe. Soe neukheun? Abang. Cayang sigoe-goe jeuet cit. Hana masalah keadaan. Neucukéh geuh. Abang. Abang. Lebai that geuh teungku, peue lebai lakoe droe teuh. Hai teungku ka tuha lakoe ka jeuet keu nek. Hai nek abang. Abang, preuk teukeujot geuh. Peue na adoe meutuwah tanyoe bloe bajée serba 35 nyoe. Alah, hai droeneuh sah nam pupulé ka bajée lé, bajée lé. Sasang lôn cewek matre. Peue droeneuh peugah, cuba. Lôn beuklam kon kujak bak dakwah deh. Geupeugah dakwah lé Abati nyang pat dayah. Ilôn kujak, nyan pih kon kujak meunyo sahabat kujak jak ka roh dayah. Teuma, nyan keuh na troh gurée hai teungku droe teuh inan geuduek sampéng meuseujid Meusatunong Balui inan, inan geupeuduek. Na geujak peugah haba biu, geupeugah pih asoe kitab kan haba geujak karang-karang. Teuma, man bubelée payah kuceurita, mai droe hana neujak beuklam. Geutho lé lakoe geuh. Nyan tiak tanyai gata lagée hana turi teuh lakoe teuh. Lakoe nyoe dayah hanjeuet keunong. Meuseujid hanjeuet teupéh. Nyoe kujak meuseujid cit peu-e kuju jirit. Nyan keuh, nyan keuh nyan lakoe hanjeuet meukeulakoe pih. Boh putra keuneuk peugah putra, cok bang, keu geupeugah beuklam masalah ureueng inong tamong syeuruga. Hai cok bang, hai lôn cukôp galak aku teuneuh keu syeuruga, aku tu'oh bayang. Lagak that-that syeuruga nyan teuma. Hai cok bang, meungingat kon, ilôn jai that desya ku ngon droeneuh, meunimbang desya ngon lakoe nyoe geupeutamong lam neuraka, meumutuskan malam nyoe lôn lakée meuáh bak droeneuh, neupeumeuáh desya lôn beuh. Masa geujaweueb lé lakoe neuh, pajan phon ilhab teuh. Sabab hantom rukon. Meunyoe tom rukon, han geukheun. Nyang keu nyan barô geudeungoe lakée meuáh até éh ngon lakoe malam. Meuteue lakoe, pajan phon ilhab, neujaweueb, "Malam nyoe phon ilhab ku." Man keujeuet malam nyoe phon, malam uroe jih hana kuteupeue. Malam nyoe barô kuteupeue, uroe jih hana kuteupeue, hai abu jih lôn hana kubaca kitab, hana kudeungoe surah kitab. Seukira uroe jih kan kuteupeue, uroe jih kan ka kuamal. Nyoe barô kuteupeue. Pane kuteupeue teuma uroe jih neu uroe jih barô SMA kujak sikula hai teumé tamat kan ya eu droe aneuk. Uroe jih reuncana cit hana kunutem neusogok abu lôn. Ka ku kutem laju. Bak kitab barô Iqra 6 kubeuet. Ka lagée eu droe ka ku kupike meunoe kumeukawen ju kudeh ngon droe sabab watée nyan eu uroe jih neupakek kupiah kupike na nyan beuet i blang beuladeh. Padahai jangan ka i blang beuladeh i blang kulam tan nyan beuet. Oh, nyang kupike meunoe ka bangai droe ku ka ku keudeh carông lakoe kupike. Na lakoe-lakoe ku nyang peurunoe nyoe pih meurumpok lakoe bangai lagée tulok asée bangai. Neuteu'oh bak lakoe bangai lagée tulok asée bangai? Tulok asée. Oh, tapeugah bak grok-grok, tayok-yok, yue bak grik-grik dong. Nyan tu. Nyan keuh, nyan lakée meu'ah bak suami. Teuma meunoe biôh teuk. Seulakée gohlom lakée meu'ah bak lakoe, sikat igoe-igoe ilée. Ladôm ureueng inong kuto, óh watée geuneuk éh ngon lakoe, jangankan geusikat aki, igoe han geuteupeue sikat. Meunoe bang geupajoh bak jengkol atra geujok ka phah. Tamah ngon bak iték ijrue taipo lé na agam mulot. Watée keuneuk éh ngon lakoe, meuteumé ya hah bak punyueng lakoe. Eh, na jadeh tajak u blang singoh. Ipike lakoe teungeut padahai pansan. Nyoe payah peugah bak awak nyan. Hai, gura that geuh neupeugah haba, asoe kitab nyan lôn peugah. Yeh, kok asoe kitab lagèe nyan? Hai, meutuléh lam kitab kon. Tugaih, salah saboh tugaih ureueng inong wajéb peuseunang até lakoe. Nyan, salah saboh peuseunang até lakoe tanyoe ureueng inong beutari. Nyoe peukon. Kok seunang até teuh. Nyang keujeuet malam watèe keuneuk éh ngon lakoe sab neutamong lam kama manoe. Neucok pon, ya, pon X Miracle neuboh. Ha, sab neuboh pon X Miracle. Ha, ka neupiôh-piôh sab neuboh, ka meubusa neusa. Óh lheueh nyan neucok sikat igoe, neusikat igoe. Oh, hana ubat igoe ngon sikat ju neusikat. Hana sikat igoe, sikat-sikat bajèe neuhom ju ka neupleue laju. Sab, lôn sikat igoe neupruh. Ka bèrèh, sab neuteubiet u luwa. Neu resep malam nyoe lôn peugah. Na amai, bèk tuwoe neu. Watèe ka neuteubiet u luwa, hab neudong ikeue tualet. Bèk tualet lheueh tabloe meuteumé meukarat, inan hana neudong-dong. Sab neudong tu tualet. Neucok alas neuboh. Alas malam meutuléh night cream. Uroe day cream. Bèk salah bloe, bèk salah boh. Meunyoe uroe malam, alas siang malam, day night cream, dua pue nyan. Cok alas neuboh. Óh lheueh neuboh alas, ya biasalah ureueng inong atra na, atra bulat nyan, keunan nyan beudak nyan nyang geupéh-péh, peue geukheun seupon. Nyan watèe geuboh geupéh lé ateueh beudak, hana tapéh tanyoe, meunyoe tapéh lé geutanyoe babah jipeue beudak-beudak u luwa. Sab geuboh. Watèe neuboh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, seunang até lôn, uroe nyoe lôn peutari lôn keu lakoe, ya Allah." Sab neuboh. Ka lheueh neuboh beudak, ka bèrèh gohlom, Caucedo gohlom neuboh. Neucok Caucedo sab neuboh. Nyang bulèe mata neupeulintik-peulintik lagèe jampok keuneuk lawa keunan. Óh lheueh neuboh bulèe, ka bèrèh gohlom, lip gohlom neuboh. Pakai lip, sab neuboh lip. Ka Nervik Marabella anti nempel di bohong karet. 150 saboh. Hana peue-peue, dak meuhai tabloe. Tabloe nyoe keuchik lan, dak meuhai tabloe 150. Hai na cit lip ureueng inong nyang lé 20 ribèe, nyang keu lheueh taboh hana tajeuet khém. Lheueh taboh lip meunan takhém, itreun ju ilip lagèe ureueng pajoh ranup. Meunyoe tajak bak pesta, abéh glah gob meulabong babah tanyoe. Nya, ka lheueh geuboh lip, lheueh geuboh lip geuteumé peugöt lom bak kaca. Nya, man antara lip lheueh geuboh. Ban geupeugah lagèe nyan, preuek teukeujot lakoe goe. Geubeudôh lakoe geuatrek geumeusadeue droe bak ranjang éh, geungieng ateueh peurumoh geuh. Nyan hôi neujak malam-malam. Geukheun lé lakoe geuh, "Hai mai, ho taneujak malam-malam?" Geuseuôt ureueng inong, "Lôn neujak lam até droeneuh." Na seunang até lakoe, na seunang. Ilôn meunyoe lagèe nyan jipeutari droe malam, jangankan 100 ribèe, yum beudak 110 ribèe cok péng. Nyoe deungoe. Nyoe kon, óh watèe rumoh hi, cit hi burông ladok. Óh jak bak pesta, meuatre-atre keu kaca. Meujanjai ka lheueh geupeukeutari droe keu kaca, ka lheueh geuboh beudak-beudak, watèe geuneuk ék teuh honda tanyoe, meuteumé yah lheueh bak spion lom sigoe teuk. Nyan dong geupeutari droe, i rumoh. I rumoh beutari teuh. Nyang keujeuet taéh malam taboh minyeuk-minyeuk wangi, minyeuk wangi bloe saboh keudè nyang mangat bèe. Watèe neuéh com bajèe uman kusam that bèe bajèe boh minyeuk wangi. Minyeuk wangi Axe kesan pertama begitu menggoda, setelah itu terserah tetangga, peugah lawan nyoe. Nya kan? Óh lheueh nyan pareksa droe, paling rawan pareksa, paling rawan kecelakaan geutiek, geutiek pareksa. Watèe keuneuk malam pareksa geutiek, com geutiek. Geutiek droe neucom, bak geutiek lakoe maté nyoe. Bèk salah surah. Ureueng agam hana geuteumé nyang mita Rexona nyan, hana bu keu laén, hana teuingat di kamoe. Nyan peureulèe bèk mangat geutiek lakoe, boh geutanyoe ju boh, sai teungeut pleue ju. Nyan na pareksa geutiek. Ban neucom bak geutiek, lah bèk geusong maté. Neucok Rexona neuboh. Hana Rexona neuboh Rexini. Hana Rexini neutajô bak mon sabon ekonomi keunan leupie aju. Keungka tari nyoe, nyan barô meusaneut. Nyan akhlak, nyan bèrèh. Bahagia donya teungku, lakoe teumeutalét i rumoh geuwoe. Meuseu teuguwoe u rumoh, kon talét meuseu. Neujak keudeh lhèe keudeh. Bèk neuwoe keunoe u rumoh. Nyan siat geujak geuwoe lam. Jinoe óh tawoe u rumoh ngon paih beuteujak lam. Nyan cara peuseunang até lah. Maka hanjeuet paké-paké, bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Ma lakoe hanjeuet beungèh cit keu peurumoh. Hanjeuet. Nyoe peurumoh nyang geubri geutanyoe lé Allah nyoe kon faktor keubeutulan. Memang lam ileumèe Allah Taala nyoe peurumoh nyang geujok. Maka bèk tadhôt, bèk tacarôt, bèk tapeubeungèh droe. Pulang ureueng inong meunyoe beungèh tanyoe ureueng agam, weueh geuh laju. Peue han weueh geuh teuma, geuharapkan bak geutanyoe. Teutumpu semua harapan ka tapeubeungèh-beungèh droe. Nyang keujeuet óh hana galak teulé keu peurumoh, óh dege-dege, sigoe-goe jula-jula malam tabeudôh teungku. Watèe tabeudôh jula-jula malam, taduek ikeue peurumoh, ateueh peurumoh teungoh teungeut, tatumpang keueng ngieng ateueh peurumoh. Sab neutumpang keueng neungieng ateueh peurumoh nyan. Watèe neu-eu, tapi watèe neu-eu meunoe, watèe neutatap, neutatap ngon kasih sayang, bèk keubencian. Meunyoe neutatap ngon keubencian, watée neungieng tabayang lam até, pajan meuninggai nyoe. That trép kok preh-preh. Kumeukawen laén han kuteujeuet ngon peurumoh nyoe. Ipoh ku ikée nyoe kumeukawen laén. Peurumoh nyoe ku gata ureuëng nekat jih ipoh ku, ikoh takue ku lam deungoe ku. Nyan karena tatatap ngon keubencian. Tapi nyan tatatap ngon kasih sayang, sab ban tatumpang keueng, ban tangieng, ban taeu ié babah ka meurijoh-rijoh. Nyan hawa geuboh mamplam meunoe uroe hana tapuwoe, hawa geuboh apel boh situi tapuwoe, meurijoh-rijoh ié babah geuh. Hawa geuboh anggô, boh ramé tapuwoe. Ka meurijoh-rijoh ié babah. Watée meurijoh-rijoh ié babah, neucok ija neusampoh. Neusampoh. Lheueh neusampoh bék neucom maté neuh. Neusampoh mantong. Dudoe watée neukalon neumo lam até, "Ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah. Uroe jih tarek keudeh boh mieng, uroe nyoe peuet boh ka geurisek mieng ibeudôh. Padahai gohlom tuha, ya Allah, nyan cit salah droe, kosmetik hana beutôi bak kubloe. Pane baroesa kujok péng 50 ribée, kuyue bloe beunang kongkot, beunang beudak-beudak, peue beudak neuk bloe meunyoe keu My Baby." Ya Allah, dudoe taeu teuh bibi nyan, na lom bibi, ya Allah, ka krot hana lé, nyan peue nyan, faktor cit lip hana bereh. Igop 150 saboh lip ibloe keu peurumoh ikée 3 ribée saboh. Ka seusan. Dudoe óh lheueh taeu teuh peurumoh, tapaleng sigoe taeu lam kama, ban taeu aneuk ka meutumpok lagée aneuk manok. Ya Allah, ka that jai ka aneuk ku lagoe. Subur dah, ikée dah meunyoe kon nyoe peurumoh ku hana dum nan aneuk. Ka sayang teuh lom. Nyoe keuh rasa kasih sayang. Meunyoe meunan peue lôn peugah, até beugét, bék na iri, bék na dengki, bék na marah. Pat tapeugét até? Bak dayah. Mi. Na galak droeneuh beugét até, na galak? Aneuk geutanyoe nyoe meutuwah bahagia, sibijéh mata, siaim jiwa, dan na galak beugét até, na galak? Droeneuh bék deuet, bék careuet, bék hina, bék fitnah, óh meulinggai na doa, na galak neuh? Bak peugét até, bil ilmi wal hikmah cara peugét até, deungon ileumé dan hikmah kheun Imam Al-Ghazali. Pat ileumé nyan? Bak dayah, maka cok bak dayah. Mi, uroe nyoe, Aceh kon aman-aman mantong. Kondisi tanyoe uroe nyoe dalam keadaan darurat. Beuneuteupeu tanyoe uroe nyoe teungoh jiprang beuh. Kaphé ka ipéh geundang prang. Teungku, uroe nyoe neupeugah Aceh teungoh jiprang. Kaphé ka ipéh geundang prang. Hana geusu beudé. Hai. Prang uroe nyoe keu lé prang ngon seunjata. Sabab ureuëng Aceh hana peupakat muprang ngon seunjata sampoe singoh han talo prang beuh. Han talo prang ngon seunjata ureuëng Aceh, han talo sampoe singoh. Nang ureuëng kheun pane talo prang lagée baroesa saban-saban na beudé, mat uroe jih pat beudé ureuëng Aceh. Keutika Beulanda jipeunyata prang ngon Aceh, thon 1873 Masehi, 23 Maret thon 1873 Masehi, Beulanda jipeunyata prang ngon Aceh, bersandar satu kapal pesiar besar antara kota Banda Aceh dengan Banda Aceh. Inan na saboh kapai ubé raya. Jiba meuriam ngon cukôp rayeuk. Ho arah meuriam nyan? Keu Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh, ubé raya iba meuriam. Raya meuriam nyan iba ngon meuriam beulina. April, beureutoh prang di Aceh. Beulanda menguasai Masjid Raya Banda Aceh. Watée nyan Masjid Raya ka dikuasai, maka beureutohlah prang. Soe generasi awal prang Aceh? Panglima Polem. Generasi nyang keutiga, Teungku Chik di Tiro. Soe Teungku Chik di Tiro? Teungku Muhammad Saman. Pakon geukheun Teungku Chik di Tiro? Karena gobnyan lahé di Tiro, beulajar di Tiro, besar di Tiro, kemudian geuhijrah u Meukah, ideh geumeurunoe, ideh geuibadah, dan ideh geupeugah hubungan diplomatik keumbali lom keu Aceh. Watée troh u Aceh, óh geukalon Beulanda. Ka mulai disebarkan ajaran-ajaran kaphé u Aceh. Masyarakat Aceh ka mulai tundok ngon Beulanda. Masyarakat Aceh ka mulai tabek keu Beulanda. Keuadaan Aceh agama hana lé begitu kental, sudah sangat mengkhawatirkan. Maka Teungku Chik di Tiro semakin khawatir geukalon seumangat prang, seumangat juang bansa Aceh sudah mulai kurang dan berpudar. Akhirnya geubeudôh Teungku Chik di Tiro, geutuléh saboh surat. Keu soe geutuléh? Keupada Teungku Chik Panté Kulu, nyang bak watée nyan Teungku Chik Panté Kulu mantong di Meukah teungoh beulajar dan peugét hubungan diplomatik. Peue bunyi surat Teungku Chik di Tiro? Kepada yang terhormat Teungku Chik di Panté Kulu, keadaan Aceh tidak aman-aman saja. Belanda sedang menguasai Aceh. Semangat perang di Aceh sudah mulai berpudar. Semangat juang dan semangat berkorban ka mulai redup. Maka lôn peugah bak droeneuh, wahai Teungku Chik Panté Kulu, Andai kata Belanda menguasai Aceh, maka jangan bermimpi Islam akan terwarisi bagi generasi aneuk bangsa. Jangan bermimpi, hana lé. Maka lôn peugah bak droen, hai Teungku Chik Pantai Kulu, neukarang saboh hikayat, ngon hikayat nyan beubangkét seumangat prang, seumangat juang bansa Aceh. Neubeudôh Teungku Chik Pantai Kulu neukarang saboh hikayat. Pat neukarang? Watée neuwoe dari Meukah lam bot, lam laôt neukarat hikayat. Peue hikayat nyang neukarang? Hikayat Prang Sabil, hikayat ka sempurna. Troh keunoe u Aceh, neucok hikayat Prang Sabil neubagi keu masyarakat Aceh, keu peumuda, keu ureuëng tuha, keu aneuëk miet, mandum neubagi. Ketika masyarakat Aceh dibaca hikayat Prang Sabil, maka bangkitlah seumangat juang, bangkitlah seumangat korban, bergelora prang di Aceh, beureudôh prang. Hayeue that prang Aceh, sampai hana soe lé komando prang, hingga Belanda ka kocar-kacir, sampai jiboh nan Aceh modern, Aceh gila, atau bahasa Aceh, Aceh pungo. Pakon Belanda jiboh nan Aceh pungo? Karena memang masyarakat Aceh kabeh pungo dum. Peue pungo masyarakat Aceh? Peue pungo keu chip? Kon. Peue pungo keu sabu? Kon. Peue pungo keu game? Kon. Pungo keu judi? Kon. Tapi pungo bak prang Belanda. Hayeue that, beureudôh prang Aceh, sampai Belanda payah plueng di Aceh, sampai di Takengon Lhèe Pula Terong, hai teumé pajoh tinggai, terong Belanda. Naleueng bak lôn Lhèe Pula, hai teumé koh naleueng Belanda. Thon 1442 Masehi, beureudôh prang di Aceh, Jepang troh u Aceh. Geubeudôh Syekh Abdul Jalil di Cot Plieng, beureudôh geulawan Jepang, sampai Jepang payah plueng, tinggai silop-silop, hai teumé cok, tinggai silop Jepang. Boh labu Takengon Lhèe Pula, hai teumé pajoh boh labu Jepang. Na beuhe ureuëng Aceh, na beuhe. Na beurani ureuëng Aceh, na beurani. Hana peue pakat muprang ngon seunjata sampai singoh han talo prang beuh. Tapi Aceh ka mulai talo deungon prang ideologi, ka mulai talo deungon prang pikeran. Ngon peue uroe nyoe iprang? Ngon sabu-sabu, dum na ka mabök. Dum na ka mumang. Ngon peue iprang? Ngon HP. Dum na peumuda Aceh. Dum na aneuëk bansa Aceh. Nyang uroe nyoe bak jaroe taeu Al-Quran. Nyang uroe nyoe bak jaroe taeu kitab. Paleng-paleng aneuëk bansa Aceh nyang na lam dayah atau bak sikula-sikula nyang inan kental agama, nyan kheueh awaknyan nyang na mat Al-Quran, nyang na mat kitab. Man dum na le aneuëk bak dayah ngon i luwa. Dum na le bak peundidikan agama, bak sikula agama ngon i luwa. Ci presentasi siat. Le that nyang muwat i luwa ka meugantoe bak jaroe, hana lé Al-Quran dan kitab, meugantoe ngon HP, lalée ngon game, lalée ngon chip, dan lalée ngon peue-peue laén. Na seudih, na seudih. Strategi prang gob. Maka uroe nyoe nyak seulamat aneuëk geutanyoe ngon kondisi prang ideologi uroe nyoe. Satu-satunya cara peuseulamat aneuëk bansa beuh, cok jok bak peundidikan agama, neucok neujok bak teumpat beuet, jok bak panglima prang soe Abati, nyak geulatih teuntra-teuntra prang, jok bak teumpat peulatih teuntra prang pat dayah, mi, abu, han seulamat aneuëk meunyoe kon bak dayah beuh. Walau watée lôn ceuramah lagée nyoe lôn ikomplain. Lumpui kheun, na ureuëng peuék bak Facebook, bak TikTok, ikheun. Hai Teungku, hayeue that dayah, putra, hai. Soe nyang jaga aneuëk nyang lagée kamoe dayah jaga? Nah, droeneuh hai neujaga mi. Kamoe 24 jeuem jaga aneuëk droeneuh, hai neujaga beuh. Ilôn jangankan lôn peugah aneuëk droeneuh, aneuëk droe lôn sendiri hai lôn jaga keudroe. Aneuëk agam lôn. Watée ubit-ubit nyang teuma ubit broh geulasai tadi. Lôn yue sikat igoe mantong beungoh han ék lôn yue. Hai tem. Sampai lôn telepon guru bak sikula, "Ibu neupeugah siat eunteuk bak sikula, neupeugah singoh neupeuriksa igoe. Nyang hana gleh igoe, hana sikat igoe, han jeuet tamong." Singoh sikat igoe, beureukat haba guru. Haba tanyoe yah sagala hai patéh. Cit ka meunan, meurangkapoe aneuëk jeuet. Adak aneuëk kamoe Teungku teutap ilawan watée aneuëk lawan. Nyan ban ukoran aneuëk. Kamoe dayah nyang jaga aneuëk droe 24 jeuem mi, soe pugoe aneuëk beungoh suboh 4.30 soe. Tanyoe pugoe gohlom teuntée tem beudôh, kadang kala meudroe tan beudôh, bui neubeudôh teuma. Tapi kamoe dayah kamoe pugoe 4.30 beudôh, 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 hana meutuwah beudôh. Harôh beudôh. Han jeuet han beudôh. Nyang hana beudôh geupreh ié Teungku. Na aréh kamoe ideh lagée lôn peungalaman teuh Tanoh Mirah jameun. Nyan watée geupugoe lé aréh hana tabeudôh. Nyan na Teungku Karya jameun Tanoh Mirah. Nyan geutamong ju lagée nyan lam bilék, cit kana ié saboh pluek aqua, bak ujong inoe geupeuduek silang. Nyan watée geutamong lam bilék, kon ateueh muka teuh geupreh, pucit geusilak ija krong lam punggong geupeureuet. Liah subah soe jaga aneuk bèk éh lé, Hidayah. Hanjeuet éh lé, hanjeuet éh lé, hanjeuet éh lé. Éh lheueh subah papa, kheun ureueng jameun. Papa hana mudah raseuki, papa hana mudah ilmu, papa hana kuat hafalan. Pakon? Peugöt tahsin. Beuet Quran. Tahsin. Lôn idéh na peugöt bahasa Arab. Peugöt bahasa Arab. Hana éh. Kai teubiet mata uroe barô lôn peurintah bak guru. Asai teubiet mata uroe barô peuteubiet, ho peuteubiet gotong royong awak nyoe. Lheueh gotong royong, jak lheueh manoe. Lheueh manoe sarapan. Poh 7.30, ka teuduek ikeue koperasi, ka teuduek ikeue kantin, dan hana aktivitas apapun, langsung baréh ikeue kantor, apel pagi sekolah. Jaga, mandum apel siap. Kami ajarkan, ketika guru berbicara, kalian tidak berbicara. Begitu juga dengan ibumu, dengan ayahmu. Bèk taseuôt-seuôt, bèk tabantah-bantah, óh guru, óh ayah geuseumeugah. Pat geupeurunoe lam dayah. Jak sikula, poh 12 teubiet. Teubiet poh 12, soe jaga, jaga. Pajoh bu awak nyan geuintat lé ureueng chik istilah. Saban mandum dayah, adak dayah abati inoe untuk ke depan. Lagèe nyan. Leuhô jaga ibadah, asa jaga ibadah, mugreb jaga ibadah. Soe jaga meunyoe kon bak dayah, ék teujaga keudroe mi. Maka neucok aneuk bak dayah, neuba neumi meutuwa, meunyoe hana lam dayah, lôn ya ragu mi, takot han seulamat mi. Cukup seudeh ulôn tuan aneuk miet SD meurumpok jipeuet sabu. Geuchik lan, daerah tanyoe daerah Neuheun. Geujak bak lôn ureueng peurabe leumo, gobnyan lam Neuheun geumeu'en ateueh rangkang geupeugah, "Abi, kiban cara Abi aneuk sagoe nyan ilôn ngon ulèe mata lôn kareuna Allah lôn peugah Abi lem jihueb barôh SD, jipeuet." Nyan pat daerah inoe bèk lôn peugah nyan hi-hi gura that. Barôh tamat SD ka mumang ngon sabu. Yeh daerah droe, daerah Simpang Keuramat Buloh keunan pernah keujadian SD ka keunong sabu. Sampai jatoh miskin ayah ngon mak, bak geupike aneuk han geupike lé. Péng geumita jipeuhabéh, péng geupeuduek jicuek. Aneuk meunyoe ka meugampôh pikeran ingat beuh, susah tanyoe. Sabab geukheun lé ureueng awai, aneuk bèk tapeulaneuk, cucoe bèk tapeubeulacan, bèk watèe ubeuet jeuet keu aneuk, watèe rayeuk ka jeuet keu lawan. Sidumna uroe nyoe aneuk watèe rayeuk jilawan, malah jimeumusoh ngon tanyoe. Hati-hati, meunyoe ulèe jih ka reuloh beuh. Han iboh yum teuh. Aneuk nyang ka reuloh, han iboh yum ma ngon yum yah. Kon han iboh, han jiteuoh boh. Sabab ulèe jih ka meugampôh, ka reuloh. Seumike jih hana beutôi lé. Adoe nyang ka reuloh, hana yum aduen, peujuangan dan peungorbanan, ubeuet that bak mata adoe nyan beuh. Ubeuet that bak jih. Reuloh, itantang, jilawan, gurèe, gurèe-gurèe lawan. Kareuna ulèe jih reuloh bak seumike, akhlak jih ka gagal. Sidroe aduen saban cit. Keutika akhlak jih gagal, hana peue peugah. Nyoe kheueh aneuk khawatir siayem mata, sibijéh mata, siayem jiwa mi meutuwah. Cok jok bak dayah, apalagi geupeugah lé Abati meunoe, nyoe dayah yeh bilék ka na ureueng sumbang. Rahmat Allah bri. Taneuk bantu lé geutanyoe, taneuk peugöt mi, kon han tabantu, kon han tapeugöt. Memang ekonomi geutanyoe saban-saban, droeneuh saban cit ngon lôn. Lam keuadaan kon tanyoe teuleubeh-leubeh that pi biasa. Ka troh ureueng hana meuné nyoe ho jak peugöt. Lheueh peugöt han tatem sidroe. Lheueh peugöt han tatem bina. Dan kon mangat that bak peugöt dayah mi meutuwah, brat that-that. Brat. Bak tahadapi brat. Lôn tuan brat. Mungken Abati ka leubeh awai, ka leubeh geuteuoh. Tantangan, rintangan berbagai macam, malam kadang-kadang meuteungeut han taéh boh. Hana peureulèe taceurita peue masalah. Brat. Tapi walaupun brat, tapi kul agama nyoe walaupun keudeh tutong tageunggam boh. Tageunggam. Sabab meunyoe taneuk meubisnis kon ngon dayah. Lôn tuan seucara pribadi, meunyoe lôn neuk bisnis peue lôn peugöt dayah. Ngon lôn jak-jak malam ngon mulod mantong ka seb. Ka seb ngon tajak-jak malam lagèe nyoe, ka seb. Taceuramah malam baroe, malam baroesa, lusa raya. Nyoe malam nyoe malam singoh pri, malam lusa jak lom. Ngon tajak-jak baroe kon cit lôn sigoe minggu sigoe baroe woe. Uroe Jumat, malam Jumat lôn woe. Nyan-nyan ngon ma neumiet peuki. Treb-treb that neuwoe. Nyan ban ukuran tajak. Ngon nyan ka seb. Ka meudum watèe tajak, ka meudum. Nan tudum mi. Bèk tapeugah nyan, rahasia. Man datang droe, man teungku droe pun nyang mita seudeukah kon. Ilôn hana kuat mita seudeukah, ilôn ka pidato, ka pidato ju peukara seudeukah ilôn meubacut hana lôn pike. Peugah hana neupike, ka geupike lé Abati pat peue pike ilôn. Ilôn meunoe pih, lôn peugah jujur-jujur keu peukara seudeukah, keu peukara seudeukah jujur lôn peugah, keu peukara seudeukah na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana susah aku. Ka meudum sigoe tajak. U Meulaboh tajak. Nyan mi hai u Meulaboh nyan. Man na sigoe minggu teuh meulaboh padum tapuwoe. Keu ngon tah tadi jih. Tadi keu aneuk miet pum jadah meulinggai ngon péng. Tapi tapike nyoe umat bèk jahé. Tapike generasi bansa teuh nyang kadang kala han ék geujak bak teumpat jiôh hana péng, nyang kadang kala han ék geujak jok bak teumpat jiôh meuhai-meuhai. Nyoe pat peundidikan cok. Jak tabeuet, jak tameurunoe. Maka lôn tuan teuharu ngon dayah nyoe. Peumaju mi, meunyoe kon masyarakat gampông peumaju, soe peumaju? Soe? Igob kon hana peumaju. Peurtama hana itupat, nyang keudua hana ituho, nyang keulhèe hana itupuah. Soe peumaju droe teuh? Pakon dayah lôn nyoe ka meuri udeb, ka lôn peugah ka maju, ka meureh-reh. Soe peumaju dayah lôn? Peurtama dua boh gampông Baloi ngon Tunong. Kiban cara geupeumaju lé masyarakat dua boh gampông nyan? Malam, jak tanyong bak lôn, "Abi, peue teuma na jeuet tapeugöt?" Lôn peugah reuncana keuneuk peugöt balè nyoe pat saboh. Nyang na peue teuma, kayèe nyoe pat. Oh, jak tarok kayèe. Geujak peugöt malam. Nyan dua boh masyarakat gampông, geujak peugöt. Kareuna uroe, han mungken geujak bak lôn na keureuja droe geuh, meunyoe malam geujak bantu. Abi, balè ka beureh, ka beureh, ka lheueh tarok. Seng, beudôh lôn lewat mita seng. Malam geujak peugöt lé ureueng nyan. Lheueh dayah geupeugöt, geujak bantu lé masyarakat. Ilôn han ék, han jeuet tameutukang, han mampu. Taneuk peugöt keudroe tagaji hana péng. Óh lheueh nyan lom kiban cara maju peundidikan. Nyoe lôn peugah maju pembangunan. Kiban cara maju peundidikan, dua boh gampông nyan, aneuk nyang ka tamat SD, hana geubi éh i rumoh. Walaupun hana mandum, padum-padum droe nyang ureueng chik muphom. Hana geubi éh i rumoh, u dayah geuba. Jak u dayah. Aneuk han jeuet éh lé u rumoh, i dayah. Tamong SMP i dayah. Watèe nyan lôn gohlom na sikula. Ho jak sikula, ho bak SMP siblah. Dan SMP inoe. Asai beungoh ka ngai tangen saboh na geujak tueng. Woe sikula, paleng geupuwoe u rumoh geubi bu, óh lheueh geupeubalek lom dayah seupôt beuet. Mugreb, jak intat bu keu malam. Singoh beungoh geujak cok lom, dudoe lôn puka sikula. Lôn puka SMP lam dayah. Hana lé geupuwoe u rumoh, ka sikula lam dayah. Beungoh hana geujak intat bu, kana bu bak koperasi bloe 3 ribèe. Cok uroe neujak sigoe meutumpôk geujak intat bu. Malam seupôt meurinti geujak intat bu. Aneuk han geubi woe u rumoh. Lam dayah padum-padum droe. Kareuna ka geupeumaju lé masyarakat sekitar nyang lagèe-lagèe nyan, ka jiteupeue lé ureueng, ka na awak Calang, ka na awak Takengon, ka na awak Medan, ka na awak Panton, ka na bacut-bacut u dalam. Soe peuudeb phôn? Ureueng gampông. Mi, meuh nyoe beuh. Meunyoe meuh nyoe hana tueng, icok lé gob. Maka solusi peuudeb dayah nyoe lagèe nyoe. Nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, ya agam, nyoe pat bilék. Pulang program Abati meusi inong ilèe, nyoe pat bilék, inoe éh aneuk meutuwah. Gata inoe aneuk, inoe tabeuet aneuk, hana agama aneuk, susah lôn aneuk, beuneuseumike. Meunyoe dum noe nanggroe droeneuh hana sadar, preh ceulaka beuh. Preh susah, preh ilawan neuh. Meunyoe ka jiweng seutang lé aneuk, stroke neuh beuh. Dum na ureueng kaya rhot gasien wab aneuk. Dum na ureueng teuhoreumat jatuh martabat kareuna aneuk. Dum na ureueng ka hi seunang jatuh jeuet keu seungsara wab aneuk. Ipabéh teuh. Maka nyoe pat dayah lôn tuan pih geupeugah lé Abati meunoe, kiban Abi nah takeureuja sama keudeh. Hana masalah. Inoe ju Abati, berarti beuet inoe beungoh jak keudeh, pungai tangen teuseurah. Ideh enteuk memang lôn peugöt reuncana Abati geupeugah inan beungoh sikula. Poh 12. Ulôn nyan woe keunoe, cok uroe inoe beuet, malam inoe beuet, inoe beulajar, inoe beulajar. Saboh masa lôn peugah bak Abati, meunyoe peureulèe sikula, inoe-inoe beuna sikula. Maka mi han seulamat aneuk meunyoe kon bak dayah. Han seulamat, han seulamat, beuneupatéh lôn. Bèk uroe nyoe bak sikula seumata-mata, bèk. Hana peujamin sikula nyan beuh sukses. Lôn tuan ureueng sikula. Sikula. SD na ilôn, SMP na ilôn, SMA, S1 IAIN Lhokseumawe, S2 UIN Ar-Raniry Banda Aceh. Lôn peunyum. Nyang peuseunang lôn, uroe nyoe nyang peusukses lôn agama beuh. Agama. Ka lôn peugah sikula hana peunteng, sikula peunteng, beuet leubeh peunteng. Maka meunyoe jijak sikula mantong hana ijak beuet, bèk neuidin. Hanjeuet neubi. Lôn tuan watèe tamat SMP lôn jak u Tanoh Mirah. Meutuwah lôn. 2 thôn lôn Tanoh Mirah lôn woe. Lôn teukheun bak abi, "Abi, lôn galak that jak sikula SMA." Peue geujaweueb lé abi? Abi hana lé, ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Peue neujaweueb? "Hanjeuet jak sikula gata." "Tapi abi, lôn galak that abi." "Adak galak pih hanjeuet." Karena keinginan aneuk rayeuk, yang namanya ureueng chik beutroh cita-cita aneuk, peue geujaweueb? "Jeuet aneuk meutuwah tajak sikula, tapi ngon catatan gata tinggai bak dayah. Seulama hana bak dayah, seulama nyan lôn hana idin gata tumpoh peundidikan laén." Lôn jak sikula bak SMA Bayu, lôn woe bak dayah Walid. Abéh SMA lôn jak sikula S1 bak IAIN jinoe, lôn woe bak Dayah Walid. Abéh S1 lôn jak sikula UIN Ar-Raniry Banda Aceh S2, lôn woe bak Dayah Walid, lôn patéh wasiat abi. Sampai geukheun aneuk meutuwah, percuma singoh gata carông bak sikula hana tabeuet. Óh gata berhasil singoh, gohlom teuntée harta nyang gata miliki tabi keu lôn. Adak tabi gohlom teuntée kutueng, kadang harta peue tapuwoe keu lôn. Tapi aneuk meutuwah, meunyoe gata na tabeuet, meunyoe gata bak dayah, yakin lôn, hakul yakin, gata aneuk meutuwah, sikureueng-kureueng tatu'oh baca doa óh lôn woe bak Allah. Tatu'oh aneuk dan teuingat keu lôn. Nyoe aset nyang paleng rayeuk lam udeb, hana sapeue pih meunyoe kon aneuk. Bayangkan, óh tawoe bak Allah singoh taéh lam alam kubu. Amai taneuk mita han mungken lé. Amai taneuk seutôt han na pat lé. Teubareng lam alam kubu deungon tamau tarok ie mata. Siat tatatap keu alam donya, aneuk ka lalée ngon peurumoh, aneuk ka lalée ngon aneuk jih, aneuk ka lalée ngon harta, harapan troh doa, harapan troh seudeukah. Inan kheueh tamau tarok ie mata, peunyesalan demi peunyesalan, inan phon troh teuka dan troh tiba. Nyoe pat aset paleng rayeuk. Nyoe imas dan intan peurmata. Mi meutuwah, meulalui lisan lôn malam nyoe, jak atra nyoe. Tapeuudeb, jak. Jak mandum-mandum. Nyang tuha phon nyang na nyang geupeugah beuet lé Abati, jak. Tanyoe wali santri, jak mandum. Aneuk nyang inong-inong lagée geuprogram lé Abati, nyoe pat empat bilék. Peu kheueh hana agam nyoe teuseurah kiban nyang gét. Peumaju. Bilék nyang han seb, jak taba bapeuen seuôn sapo. Jak taba seng. Lôn tuan seucara pribadi siap. Peue nyang jeuet tabantu inong. Lam gampông Blang Cut nyoe beumeusyeuhu dayah beuudeb. Iéleumé treb that ka geumita lé Abati. Kon gurée disinoe, gurée ulôn tuan. Inan ulôn tuan na lôn cok iéleumé. Luar biasa. Maka nyoe tapeumaju, nyoe tapeuudeb mi, nyoe kheueh aset paleng rayeuk, bahagia gampông geutanyoe, meusyeuhu keudeh u langét troh deuh teunyata. Nyoe kheueh dayah nyang na bak teumpat nyoe mi. Bék sampai neupeugah meunoe dayah hana masa depan aneuk, bék peugah nyan. Hana masa depan paleng rayeuk keutika geutanyoe, aneuk geutanyoe lam até keuntal deungon ilmu agama. Na pakat mi, na pakat. Dayah nyoe na pakat, teumaju na pakat. Na siap, na siap. Alhamdulillah, ie pat geuchik lan na sajan lôn. Nyoe neukalon geuchik, peue nyang jeuet neukalon, peue nyang jeuet neutulông. Hai geuchik pih barô ban mantong geuduek tameudoa ukeue bék lé kota ulée PRA ka deh dapet sama-sama tabantu, sama-sama tameutulông. Aneuk droeneuh mi meunyoe geubuka program phon ureueng inong, maka bah keunoe tamat SD, bék tinggai i rumoh jih meunyoe neusayang keu aneuk inong. Nyak jeuet jibaca doa, nyak sempurna fardhu ain, bék sampai meunyeusal tanyoe donya akhirat. Meunyoe aneuk bak dayah, aneuk jeuet ibeuet, tiep saat, tiep masa, tiep kutika, doa hantom pre bak lisannya nyang mulia, lheueh seumayang maghrib, lheueh seumayang isya, lheueh jiseumayang suboh, meunyoe aneuk bak dayah selalu jibeuet jaroe dan dibaca doanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'ana wasyfi maradana warham amwatana. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe. Neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk teuleubeh dalam agama, cinta keu Allah, cinta keu Nabi, cinta keu umi, cinta keu abi, juga cinta keu mandum syedara. Ya Allah, le that nikmat Droen nyang kamoe pajoh. Nikmat Droen selalu neupeutrön laksana turunnya embun di keuheningan malam sehingga menumbuhkan tanaman-tanaman walaupun di tanah yang gersang. Rahmat Droen selalu mengalir laksana mengalirnya air sungai nyang hantom pri tiep uroe sabe. Tiep saat, tiep masa nikmat hantom pri sabe-sabe kamoe rasa. Ya Allah, nikmat Droen selalu neupeutrön. Kadangkala desya kamoe selalu neuangkat. Ya Allah, neupeuamphon ubena desya, neupeujiôh ubena bala, neupeusapat kamoe beserta para anbiya. Ya Allah, kalau seandainya nyang hadir di antara kamoe bak malam nyoe na nyang ba tuboh nyang sakét, ya Allah, bék neupeupisah kamoe deungon majelis ilmu nyoe, ya Rahman. Sigohlom neuangkat peunyakét nyang na bak tuboh kamoe, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kadangkala di antara kamoe na nyang ba permasalahan kehidupan, masalah ekonomi, masalah keluarga, dan masalah-masalah lainnya. Bék neupeupisah kamoe deungon majelis ilmu nyoe, ya Allah. Sigohlom neupeuselesai masalah kamoe, ya Rahman. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe, bak uroe nyoe kamoe, malam nyoe meupeugét dakwah, lheueh meupeugét maulud, kon kareuna ria dan kon kareuna takabur, akan tetapi semata-mata karena rindu akan Baginda Rasul Mustafa. Ya Allah, walaupun kami tidak pernah menatap akan keindahan wajah Nabi-Mu, sekalipun kami tidak pernah hidup bersama Rasul-Mu, akan tetapi kerinduan dan kecintaan selalu terus teuka. Selalu rindu terasa lam dada, ingin rasa bertemu dengan Baginda Rasul Mustafa. Ya Allah, sekalipun kami tidak pernah hidup bersama Nabi-Mu, akan tetapi kerinduan kami, ya Allah, jawablah, ya Allah, dengan kami mampu menziarahi akan kuburnya, ya Rahman. Dan di akhirat nanti kami bisa bertemu dengannya, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neupeuampon dosa ureuëng syik kamoe. Andai kata gobnyan mantong udeb, neupeupanyang umu, neupeusehat badan, neupeusehat pikeran. Andai kata ureuëng syik kamoe ka awai ilée, neupeulikot donya. Nyang bak uroe nyoe ka beurangkat bak saboh teumpat nyang begitu jiôh, geutempoh jiôh that bak tujuan. Geujak sidroe jatoe, ya Allah. Watée geubeurangkat uroe jih hanya tujoh ôn ija kafan nyang geuba. Ija nyan keutika ujeuen rhah ngon kabeh bulut, óh mata uroe teut ngon kabeh beukah. Ya Allah, kamoe hana meutuoh kiban keuadaan ureuëng syik kamoe lam rahasia Droen, ya Allah. Malam-malam lagée nyoe kamoe hana meutuoh kiban ureuëng syik kamoe, ya Rahman. Bak saboh teumpat nyang begitu mengerikan, bak saboh teumpat nyang begitu gelap, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa ureuëng syik kamoe. Kadang uroe jih watée geubeurangkat, hana sép amai nyang geuba. Kadang na puasa nyang tinggal kon geusengaja, ya Allah, kadang kala memang deuk dan grah bak geumita raseuki keu kamoe sehingga roh geubuka puasa. Kadang na seumayang pula nyang teutinggal kon geusengaja, ya Allah, kadang kala teulupakan bak geupeurayeuk kamoe. Ureuëng nyang sangat beurjasa lam udeb kamoe nyan uroe nyoe hana lé di hadapan kamoe. Ureuëng nyang peureunah tho kulét geuh lam uroe bak geumita raseuki keu kamoe. Ureuëng nyang peureunah teudong utang lam udeb bak geupeurayeuk kamoe. Pahlawan nyang neukirém keu kamoe nyan, ya Allah, uroe nyoe hana lé di hadapan mata kamoe. Uroe nyoe ka neucok pulang, ya Allah. Sekalipun kami tidak pernah berjumpa di dunia ini lagi, neubri esoknya di akhirat kami mampu menatap orang tua kami, ya Rahman, dan beumeusaho-saho lam syurga, ya Allah. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe hana meutuoh kiban keuadaan ureuëng syik kamoe. Kadang kala malam-malam lagée nyoe gobnyan hana sép amal. Kadang kala teungoh neusiksa, neucabot siksa. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah. Neubri dayah nyoe, ya Allah, beumaju, beumakmu, ya Allah. Beuteubuka pintoe até kamoe banmandum, ya Allah, untuk merasa cinta dan rindu kepada tempat agama-Mu, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. Amin ya rabbal alamin. 2 jeuem leubeh ka lôn tuan bicara, hampir ka siteungoh sa. Moga kata demi kata, kalimat demi kalimat nyang teubiet lisan lôn tuan, moga bermanfaat bagi pribadi lôn tuan sendiri, kiranya beujeuet keu ubat peunawa, keu gurée-gurée, kepada ureuëng syik lôn tuan, muslimin muslimat pendengar dakwah, beu Allah beri syurga. Nyoe keuh dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, ulôn tuan lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.